Акбар. Шо мучарг Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, фиъан националисташ ду шо. Шо националисташ ду шо. Шо мучарг Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, фиъан тхой шоана. Цхьа меттиг хьаласлахьайна аьнна ден. Цергаш ца. Асан ди хьай дей хесташ хьо валийни. Коренными зубами, Дала мукъалахь, аса хьалоцур долуш ду вай, цу тӀера довла долуш дац вай. Сан цхьа хаттар дара, цхьа жима не в тему. ХӀинца Сезерка вуш волу саг вац, цхьа заядло курильщик воцуш. Ну, дийнахь йиъ-пхиъ, ялх Сезерка вуссу цо. Но при этом нет-нет, шен тренировка йо цо там, лёгкий бег йо цо, да, са. Юкъа и Сезерка йуьту-кх цо. И йитинчул тӀаьхьа ты его спрашиваешь, чӀогӀа баккхий хийцамаш буй, хийцаделлий хӀума а хаьа аьлча, цо олу: «ХӀан, суна хӀара ду аьлла, кхин хӀума хаа ца делла, плюс-минус то же самое расстояние пробегаю, ас иза ойбуш хир йолу вес ойбу ас», олу цо. А ты, допустим, хьо уьш вац, хьо молуш вац, но хьайн цо санна ца еш, хьайн плотно тренировка еш ву хьо законно. Юха чохь хьо санна цхьа нохчи ву, ламаро хуьлуьйту вай иза, такой горец такой, гӀарчӀ. Цо дийнахь цхьа пачка Сезерка узу, но ахь ешчул тренировка йо цо, юха кхин а оццул а йо цо. То есть могушалла видно. И тоже он потом бросает курить. Сезерка юьту-кх цо. Юха ахь хоьттинарг Сезерка иштта уьш хенахь, иштта оццул тренировка юра ахь, и оьза сецчул тӀаьхьа, и йитинчул тӀаьхьа вообще хьераваьлла хир ву хьо. А цо олу: «ХӀан, ша хьалха йиннаг бен шегам ца йолу-кх, со яьккхина хӀума», аьлла. Иштта олу, и бакъ хила йиш йолуш дуй иза? Аша цкъа иштта испытание шайна тӀе йиний аша и хӀума, уьш хилча? Зорга, ас аьлла хьоьга. Если хьо где-то до 30 лет хьо тренировкаш еш хьо лелаш вуй, ахь чувствовать дерг яц аса. Но хьо дальше тренировкаш уже хьо хене волчу хенахь дац, хене волуш. Эцце ахь тренировкаш уже кӀезге волавелча, уже хьан возраст хьалаьлла йолаелча дуй, эццеге хаайла йолу хьуна аса. Однозначно. Он пока молодой, это не чувствуется. Йита а сигарка, тӀаьхьа мерах йолу ю шуна а бохуш. Иштта хӀаъ а, хӀаъ а бохуш дац, дӀакхехьара аса. Потому что ахь ма бохура, не чувствовал ас, хьол хьуьнах мичча а дӀавоьдуш воцуш, ты не отставал от ца узучул а, гӀолехь ахь мел дерг дара, и тебе она цхьа чувствовать ца дара-кх ахь цо хьайн дан аьлла. А потом ас дола а цхьа период это такой. После, если 25, 30, после 30, это до 30 иштта сигарка уьш или после 30 уже хала выхаркивание дӀайийла. Иштта хӀума дон аса, Ӏехо ма децара, йитийша, ю йолу оьшуш яц, ца узушаг вуй. Узушаг, пока молодой йитача кхин а атта ду а йита. Къамел а халонах ду а йита. Это, Айтол, аса хӀунда хоьтту хӀинца, аса иза со оза волуш хенахь, 23 шо кхаьчча хӀора моьтту со дукха уже къанвелла стаг вара-кх со, аса дуьххьара сизерг уза со волавелча. Иштта бен йолийна а яц аса иза. Юха йита а йитина, цхьа 10-12 шо даьлча, юха юьйна йолийра аса иза. ХӀинца аса сизерг йитина, цхьана диъ шарахь герга иштта иза а иза, хӀинца а йитина аса иза, цхьа шо ах шо ду со узуш воцуш волу. ТӀаккха аса и узуш со воцучу хенахь, аса юккъехь постоянно бег еш сай, цхьа спорт хӀумаш лелош вара со, то есть я старался цхьа спортица хила, на короткой ноге хила. И ас малар йитина уже цхьа шо ах шо хан ю. Соьца болх беш ву цхьа Ӏарбо. Иза хӀинца, короче, иза сой хьуьлла цхьа ящикаш, цхьа эчигаш дехьа текхе еш хуьлу цигахь. И тхо шиъ дехьа текхе волуш, просто яхье оле, саца соцуш со дац. И накъосто цо юу цо и сезиарка. Цо просто суна а гуш, дийнахь цхьа пачка, ах пачка балха дӀа узу цо. Суна схьахетар, луьйчу и оза а узуш, луьйчу теша аьлла, оццул чӀогӀа узу цо иза, оцу Ӏарбаш, туркаш чӀогӀа ма узу. Цу тӀехула тӀе адреналин муьйлу цо. Сан хеннара ву иза. То есть там не молодой, ему не 25 лет. 13 шо кхаьчча дуьйна схьа узуш а ву боху цо ша. Я вот думаю, узуш вац со, молуш вац со, кхин баш дукха иза а ца йизна, сайн хенахь сан цхьацца спорт хӀума а лелийна, то есть сайн формехь хилла со. И эчаш уьш дӀатекхош, сан инзаре кӀад ло-кх цигахь. Ва нахара кӀад а лой теша, ой, хета суна. ЦӀа а хӀара ваьлла цо спорт ца йина, цо эца футбол лойзина хилла хир ву иза жима волуш. Нет, нет, иза тӀе бохуьйту суна, сезиарка чӀогӀа узу, кофе чӀогӀа молу, и уггар и крепкий кофе муьйлу цо, и Red Bull чу детта цо, суна схьахетар дийнахь цхьа ши-кхо литр Red Bull молу-кх оцу накъосто. И сезиарка уггар крепкий. Резко хьадогӀун, резко дуй иштта. Ну, ему 40 лет уже тоже, кхин хьан маза да деза ду теша. Ну, видишь, иштта один из тысячи аьлли, менш вай кхин баш учитывать ца йо. Ну, факт, цо пачка узуш, никотин цу чу дуьсуш ма дуй. Он чуть-чуть перестанет, цхьа хӀума дан ши, продвижение ши сацар нислой цуьнан, всё, оцунна мел йолу болячкаш гучуйийла йолу кхунна. Это. Цундела дика хӀума яц цунна сигарка, по-любому, аса ма олу ас. Дика хӀума йоцу, кхета, иза дика хӀума йоцу, иза дуьйцуш дац, ас йитина ю цундела. Йолу а ца еш шуна. Йолу кхин йийр яцара ас иза. Со просто обидно ду, Айтол, ма дарра ала ас. Со просто обидно ду. Ша долу хӀума дита а дитина, сайца хан йойуш лел, цхьа хӀара ду аьлла кхин. Йоккха башхалла ца гина-кх суна, иштта и оза а узуш, тӀе а бохуьйтуш, ша нормально лелаш болу нах. Ванал Зорг, марша. Дукха ойла йо аса. Ну, не иштта обязательно, цхьа чӀогӀа хаа лууш, важно долуш. Цхьадолу хӀума дуьш цхьа хеттича, цу хьай да иштта. Вообще жима волу а. Ну, хьан къамелаца, иштта, цацки, начитанный хилар, мела, мозги неплохо работают, цац дукха хӀума дагадогӀу. Ю иштта хьаьжча, вроде бы и не маленький даже, и не молодой. Ю хӀинца ахь дийцина долу хӀума дуьйцу, дӀа дагардан волуш, примерно, дӀа подсчёт йича, хӀунда оха саг маршо ду те олий. Это иногда цхьа максимально хьалавоьду со юха, цхьа юха фу волий скатываться до со. 86-й ву-кх со, Дуки. 86-й. Ас цхьаьнгге окху ша аьлла, честно, дӀабоху. Маца? 39 хуьлу, получается. ХӀаъ, хуьлу. Ну, я вот так и рассчитывал, плюс-минус за 40 лет, то ли. И юха цхьа хӀума ладогӀа, вообще, вона, вообще жима, вообще получается, ещё вообще молодой, но с его этим разговором, который, ну, владеет информацией, там, столько-то, ну, не парень, не глупый вроде бы, по возрасту не может быть, чтоб такой молодой был. Деш долу хаттарш цхьа не соответствует ала гӀерта его возрасту. А, хаттарш юха дӀахӀиттича дуьхьал луш долу жоп. Где-то соответствует, где-то не соответствует. Айхьа хьайца, просто айхьа къамел деш хенахь, какие-то, когда ты истории рассказываешь, он, кажется, он вроде бы, он пацан вроде бы, сейчас он так говорит, как будто ему лет 50, то ли, и так долго. Но по голосу тоже чувствуется, что не 50 лет в любом случае, это, Дика дона аса, он просто, он любопытный. Действительно, кхетахь, он любопытствует, делахь, хьуна шена хетарг иштта дуй техьа аьлла, иза дика хӀума ду. Естественно, вай кху чу хьовзош, иштта цхьацца цо, цхьа кӀохцалг санна, уьш Ӏитта ма Ӏиттий цо, ер дуй, важа дуй. Он этим же шен любопытство йолун дела, иза дика ма ду, шена даже вай дуккха а бу-кх, кхин а баккхийберш а, хатта а хеттичи, делахь суна ца хаьара-кх иза аьлла, хьаала эхь хеташ берш. Иштта хила везаш ву, по идее, дуй? Эхь хета дезаш дац хатта а шена ца ховку. Ша цхьа хӀума а ду, хӀокху чохь, хӀокху группе чохь бехк ма билла, Дуки. ХӀокху группе чохь вот Дуки ву, Айтул ву, СМ ву, Тесла ву, Халиф ву. Самиаллаху лиман хьамда. ХӀа, Дала къобал дойла ламаз. ДоӀа делахь тхуна тӀера. И нах бу в реале нахаца вовшахкхетча, ас кху чохь деш долу хаттарш ас цаьрга дийр а дац, я ас дерш дичи а цара суна жоьпаш лур дац, сан со ца вевза, суна уьш ца бевза. Кху чохь аса паргӀат и хатта йиш ю, и суна бакъволу интересно, суна ца хууш, со ца кхеташ дукха хӀумаш ду. Со ца кхеташ дукха хӀумаш ду, оцу тӀамах лаьцна цигахь сан инзаре дукха гергара нах бу цигахь белларш. Действительно, цхьа боьршалла йолуш, цхьа доьналла долуш нах бу цигахь дӀабаьлларш, цигахь дӀабевлларш, цхьа бомжиш бац, шу массеран а белла цигахь гергара нах, нохчашна массеран а цхьаъ велла оцу тӀам тӀехь, уьш байина, уьш хӀунда бахара тӀом тӀе, цара лардеш дерг хӀун дара, оьшурий, ца оьшурий бохуш дуккха а хаттарш ду, цкъа цхьана юкъана, естественно, собар дела, Халиф, юкъе ма ваккхала, Халиф. Халиф, ма ваккха юкъе. ДӀадуьйца хьокхара, эцара. ХӀорш бар боху шариӀат дӀахӀоттош. Иза яздина го, маршо, нийсо, барт. ХӀорш хӀара, хӀорш хӀара, цхьа а мажошин, цхьа а хьаьжжабаш, паранжабаш, да, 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 да. Юха оцу нахана юкъахь, оказывается, ах шавиг бутылочный предательш хилла, церан фамилеш ас шаьш йоху. ТӀаккха хьанах теша веза, теша цхьаъ, я боьрша нохчи а воцуш, шен дош лардеш, шен вахка а лур воцуш, цхьа а виса а висний теша олий хета, ас суна ца лаьа иштта хетийта. И йоккха цхьа мурда, пустота эр ду-кх внутри. ХӀорш хиларш, хӀорш нах ца хилла, боьрша ца хилла, хӀорш вообще арабизироваться дина, проституткаш хилла, оказывается. ХӀа хӀорш бара последняя надежда, амираш бина, хӀокхарех теша, хӀокхарна наха тӀехь итан Дагестане чу а ваьлча, в итоге хилла хууш ду вайна. ТӀаккха непосредственно на месте хилла долу дуккха а хӀумаш суна цеце дара, элари, бахари, иштта хезча ас ветераниг хӀотта и санна долу хӀума. ХӀинца, масала, герзан тӀе олу дов долий, ши тӀемало вовшах леташ. Чуть ли не до герз доходят, кердайна трофейный герз къовлуш. Представить дан просто хӀума дац иза. Суна кхечамо гӀазкхичо дийча, ас иза, цо соьга дийча, ас цунна еттар яра, а цхьана хьан дешча пропаганда ю хӀара дешёвый ФСБшный проброс ю эр дара. А хӀокху чохь оцу ветеран ша хьан ма дуьйцу иза. И суна цеце хуьлу и санна долу хӀумаш оцу юкъахь ца хилла дела. Но и хӀумаш хаа деза аьлла хета суна. Массарна а, суна а в том числе. И цхьа нах идеализировать бара а дика дац, но в то же время стаг цхьа сийсазваккхар а дика дац, цуьнгара цхьа гӀалат даьлча, и хӀумаш довзийта а, уьш листа, хаийта а, дийца а деза, хаа деза аьлла хета суна. Ну, не в первую очередь, разумеется, цул хьалха дийца дезаш дукха хӀумаш ду. Цундела ас цхьацца хаттарш делча, иштта цец ма бовла. Суна хӀинца баалича, ваьллий? ХӀаъ, вистхила, вистхила, Дуки. ХӀинца а иза важа насчёт спорта, курения, цхьа а гӀине баалича, ас хоттур а дацара, хьан массо ду. Ну, много раз я задумывался, но хатта ас дага ца дийна суна, хӀунда аьлча, так, тем более публично я хетта ваха дацара. И цхьа иштта къена къамел олуш цхьа хӀума ду-кх, цхьа жимачо дича ва ма къена да ву олий. Цхьа не по возрасту, цхьа ребёнок, цхьа такие вопросы задаёт, иштта в хорошем смысле, цхьа чӀогӀа къена ву, кхетий, къамел царний. И вот иштта с такого ракурса, да, аж вон, вроде бы он и не старик, короче, и не пацан, вон, цхьа чӀогӀа, иногда цхьа леррина, цхьа зациклиться дина хӀума дац, в принципе. Но часто бывало интересно, сколько лет этому парню, или плюс-минус хотя бы, или интересно было. Ну, иштта, примерно плюс-минус 40, иштта. рассчитывать дара, всё, иногда ладоьгӀча вана, хӀокхунна 40 хилла, хӀокхунна цхьа 80 хилча цецван хӀума доцуш, къамел ду-кх вон деш дерг вали, цкъа и дагадо. Ну, да, цу лаций там понятно всё равно, йо, хьайга цхьацца хӀума хетчи, цхьацца гадаш хилла ду хӀума хетчи, ты это знаешь, что было, но говоришь, что маленький был тогда. Йо, иштта ойла, нормально, всё, баркалла, Дела реза жоп даларна. Зама Кабулехь хилла ца хаьа суна, хӀара ас Кабул гайтал ца хаьа. Гайтал, цигахь хир волуш шун вара цу халифа. Иншаллах, вочу кест. И боьха кефирский политик хилла цигахь. ХӀинца хаза цӀена дин чу деана, машаллах, шайн дика Ӏаш бу-кх. Нохчий кефираш гайтал? Гилион Пионерский, Гилион кхо эти, кхо высотка. Да. Гилион Пионерский остановка. Бусулба дин. Юха гайта именно, и в конце цигира цунна араваьллера со. И последний, юха латтийна халиф. Паяльникаш, и паяльникаш Ӏуьттучарна юкъахь, ну, ответственно хилийта, вачволса, и паяльникаш ягош. Кхин халат тӀехь бу. Нах пытать баьӀа. Родина. Родина. Под Дудаева. Родина яра цигахь. Микрорайон ю. А, Богатырь йолчохь яггера, Родина яра. Родина Богатырь йолчохь яггера, вай Россия воггера, микрорайон, Россия яра. Богатырь йолчохь Юность, Родина. Юность яра, Юность яра. Родина тӀехьа боьдуш болу урам яра хьуна дехьа. Я цара лаха пионерский тӀехваьлча Родина, Домбайтал лаха. Тесла, паяльникаш, паяльникаш Ӏуьттучарна юкъахь вара хаттийша, Тесла. Юххьа хилла гера, Кавказ центр. И тагӀут йолу хан ю-кх. Домбайта чуьра игровой автомат хьанна дагайогӀу? Суна дагайогӀу. Суна дагайогӀу. Тесла, хьо ца хилар, тамашийна дона царна юкъахь сийна цӀуьйраш. Домбайта чу стрижке вигна со. Цхьа у дуьллий оцу кресло тӀе, тӀекхачийта, оцу у тӀе а хаьа вай. И цхьа парикмахерш хилар цу чохь. И цхьаммо, короче, тӀуьск баккха болийна суна, воьлху со, саца-саца, ва, юха цо со воьлхуш лаьтташ шен оцу фартук киснара кампеташ хьала а юхуш, уьш бага Ӏуьттуш, уьш вилха-вилхана машинке скорт вешара-кх со оцу Домбайта чохь. Йоккха метта центр, йоккха яра Домбайта, йоккха, хӀу бара дан цунах. Торговый центр. Не, не торговый, это дом каких-то услуг разных, короче. Ну, он назывался Дом быта, цундела. Цхьа хӀума гайтитийша шу, Тесла, хьуна хьо дика кхеташ ма вара йозанаша. ХӀокху английский маттахь яздина хӀокху муртадаш, шаьш ма-барра боху, кефираш нохчий. ХӀокхахь Коран и сунна, ламаз, спорт хила дезаш дацара. ХӀокхахь цхьа марша ву, цхьа нийса ву, цхьа барт бохуш цхьа. ТагӀутский. Иман чӀагӀ ца деллера тогда. ХӀинца чӀагӀ делла. Джахилия. Тесла, при Союзе цхьана заводе болх бина а, если адиш хила яц хьама. ХӀан-хӀа, радиозаводе болх ца бина. ДӀа ца гийтара со. Да, хьо цига дӀаэцча, хьайца хӀумаш яра эцча, бара вер ву аьлла, ца эцара хьуна цара. Проблема безработицы и высокая конкуренция. По знакомству там. Хьан тумсо санна брат хила лаараш, Маков, цхьа сразу дӀаоьцур ма вара. Жалко, у меня не было брата. Проход хета суна иза видеошка, вешчен хӀокхаьрца. Вай бусалба ма дийка, и зударий дӀакъовлабелла хила ма безий, мажаш хӀун яздина. И видеошка хьажа просто хӀокхарах веладог догӀу цара, ублюдкаш яц хӀо тахана вийна. Хьале, сайн касаятна гилла да, и бусалба дин дечиг йон. Вала, эц площадя. Да, йимси а во площадя. Маршалла ду шуьга, нохчий. Маршалла ду. Муха ду ахь гӀуллакхаш? ХӀинца вай тӀедогӀуш хила долуш долу дош лур ду вай министр печати и информации волуш волу, тӀаккха Умаров Джамбулате. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Почему приуныли мусульмане? Ай. Аллаху акбар! Аллаху акбар! Аллаху акбар! ХӀара ма нема хьайоху. Коммунист конченый. Ибре, мусульманаш хаттар деш вац, почему приуныли? Жин тӀе таӀаял бош. Ша мусульманин ма вац. Ибрахим, я при битве Мьянмы. Эц Путин стоп, стоп аьлла, цӀан, цӀан аьлла, дӀасавуьйтур кхуш. Колонна мусульман заканчивается 200. Будь наша воля. Кара яр, мичча къуш юкъе йолу, цхьанна а евзаш йоцу, нямба а цхьана Ӏакара яр кхойна ду, доккхун ду кхо. КӀентий, со дара ца хаттар нагахь санна хууш, ца а велахь, и Майрбек юха. Данилбек, Доьналбек олура нохчийн маттахь, Доьналбек бохуш. Цхьа кӀант вевзара, тӀаккха гечдойла волчу ву иза. Майрбек юха, Доьналбек, тӀаккха, ну, Бекка юха, Алихан, кхин Сан цӀераш, и нохчийн цӀераш юй? Нохчийн цӀераш яц цунна. Нохчийн цӀераш яц цунна. Цхьа вистхуьлуш ма вац, вац? Майрбек аьлча, Майрбек аьлча дагадеанера суна. Уралаш тӀехь хьаллилхина гӀаьскхий пятиэтажный дом чохь мел волу боьрша стаг араваьккхина. Ну, цхьа ткъех стаг ву-кх виснарг. Молодойнаш бу цу юкъехь, тӀаккха старийнаш бу. Пенаш тӀе куьйгаш дӀа а гӀиттайтина, дӀа ца гӀотто цара, руки на стену олий. ТӀаккха когаш дӀасакхуьссу чу мийра бетташ, ноги раздвинь бохуш. И Майрбек бохучо шена юххехь волчун: «КӀентий, цхьаьнгахь насвай гӀаьскхичу наёмнику гӀортийла хьалаьцна, ты иди сюда, чё ты там сказал?» аьлла. Подвал чу ваьккхина, хӀума хьаькхна, короче, бӀаьрг Ӏаьржа хьа ца берлуш, подвал чуьра араваьккхина. Зударий бу дӀагӀиттина берашций, бойлахаш, ва пекъарш, иза важа бохуш, паника ю-кх дӀайоьдуш. «Майрбек, муха ву хьо?» аьлла тӀаккха цхьана зудчо, лулахочо. «Со хьокхул тӀаьхьа Майрбек вац шуна, майралла дӀаяьккхина соьгара», бах. Аса бек ву шуна бах. Ша верг гӀо-гӀо вуьйлуш. Иштта хӀуъа деъча дац иза, хӀуъу забар йора. И дукха тамашийна. Хаза дара, бакъдерг аьлча, тӀом бу аьлла, хьала а дацара. И агӀор дӀа хӀун вайна? Бакъдерг дуьйцуш хилар вайн дахьаш, 100%. Оцу ненчича аьлларг дара дуьйцуш тоже, оцу бомбёжка йолаелча, тасавелла оцу столбухе ваьлла, зударш меллиг цу чу нисвелча. Столу хӀун защитаг ю? И цу бахара баха делахь, стаг хилчарна ваьллера, кху бухе велла ма карахьара ша аьлла. И там, цунна бегаш всё равно вай чӀогӀа бара. Да, цу моменташ. Бусулба нах ца беза хьуна, хӀара нехан санна бусулба нах ца беза. Цхьа явно, да, цхьа. Цхьа шиъ вацара, асфальт тӀехь керчийна БТР ю. ТӀаккха тӀаьхьахӀоьттина йогӀу танкано баб аьлла, легкий взрыв ракета тоьхна, гух кхетта ваьлла шиъ. Цхьамма гранатомет тоьхна, яра и, хӀун яра и, муха яра и. И муха тоьхна гусеничка йохийна бара цунна. Вай тӀаккха вообще чӀогӀа тӀетаӀийна оха шинна и герз даьтта. ТӀаьхьара шен накъостий мохь тоьхна. Хаза хьайна хӀун боху, и гусеничка вовшах тесна дӀагӀур барий те уьш бохура баккха цунна. ХӀун леладора вай дукха. ЧӀогӀа цхьа тамашийна. Шена лерг юххе хуьлу я куртка тӀош, гӀаьскхи шен лазийна цӀий даьлла дац. Куртка тӀош, пула чекхъиккхича, вахьа вужу керча, ма, я умираю, ва къемат де. И маьхьарий хезара церан. 2000 года. Или весной ду, гергаш нахе. Ну, кертахь. Цхьа бац, чохь кертахь ву со. Юха, цхьа накъост ву соьца. ТӀаккха вара, блокадникаш бисина, да, болуш бисина иштта, цхьа хуьяна. Цхьа пхи-ялх семья ю. Юха, оццахь кӀиран юхана Ингушетияш, цхьа разведка яьлла, хӀусамега хьожа баьхкина иштта. Цхьа де буьйса дохуш, цхьа кертахь прибраться деш бисина иштта, тхан урамехь, я урамехь. Я знаю, есть люди. И оцу буьйсанна, короче, тхан сопки тӀе, цунах генара хьагечча, град юмят, скорее всего. Вай яра цхьа суна я став яла цхьа яра. Вай чу етта, пурах клеёнкаш ю тоьхна, мисас клеёнка кура бухахь. Ненги тӀе луш ву со. Вай со волчу и накъост хьаллел, дӀаллел, суьйтица ду со уже Ӏаш цхьа кӀира со вахана цигахь. ХӀара тоже шен наница хьажа веанчигара со ву аьлла, нана дӀа а яхийтина, сеццара вахара со нисвелла. Мескаралла, мескаралла баьхкина уьш. У, короче, зачистки, зачистки. Вай, хӀун дан йийрала ладно. Ва иштта перед зачисткой чу ецца. Короче, цара сопки тӀе Ӏуьйре хиллалц чу ецца, чу ецца. ТӀаккха и осколкаш прям жах санна, керт хьаоьхуш, дӀо дехьа цхьана, шинна явно хаа луш, нехан керта кхетий хаа луш, хаза а хезаш прям, иштта случай ю. И, короче, Ӏуьйре хилла, сатосуш уже сел йолу хан ю, там уже суна наб узий, ши бар дӀакъовлуш хилла, го, цхьа гӀовгӀа ю яхаш ю, короче, важа хьал иккхина, тас уьдуш хилла, короче. А, хӀун дан боху аса? Ва, бохуш бу, бохуш бу, зачистки бохуш бу, ва, сацам бохуш бела, ваха, тас ца уьдуш хилла. Короче, вот гуш прям, вот, тӀаьхьа бехаш, через выше забора, прям, техника, вот, уровень хьалаьхаш техника ю. Короче говоря, движение, зачистка дӀаяьлла, тӀаккха цхьана, цу генарчу цхьана уровне, воккха стаг цӀа висина, вот, воккха стаг, Дала гечдойла цунна, вочу ву. Вевзаш, цхьа ши цхьа, интересный, так вот. Короче, цунна рагӀо цхьа кусок свистийна цига, цхьа тоже цхьа осколок кхетта, я снаряд кхетта, ву кхетта, цхьа рагӀо часть дӀаяьхьна. Короче говоря, юха дийнахь после обеда ду иштта вовшах кхетта, типа, комендатуре бан беза аьлла, и нах иштта кхузахь бер тӀемалой бац, типа, блокадникаш бен, иза важа аьлла, иштта бунтовать, минуткера комендатуре ваха бахана уьш. Ваха бахана, короче, оцу керта валахь, короче, шлагбаум валахь дӀахӀоьттина. Шайн речь толкать еш, дуьхьал ваьлла цхьа гӀазкхи, цхьа пелхьун хилла. Типа, ну, на культурный шен къамел деш, иштта дӀадуьйцуш, дӀадуьйцуш тӀаккха. ТӀаккха оцу воккхачу саго, короче, да почему, короче, если там туда-сюда, там по домам бьёте, иза вож. Ну, да, иштта хӀун аьлла цо, отец аьлла цо, ца аьлла цо, ну, извините, короче, ну, снаряды старые, бывает, там, недолёты, перелёты, аьлча. Воккхачу саго элира, мол, а чё, новых нету, что ли? Тесла ламазе гӀойти. Нан, пхьармат ма вац цунна вогӀуш дуй. ХӀун ду те? ЛадугӀуш, вогӀуш ма хилара. Пхьармат дийна вара. Алиф волу ца ваьхьича вала. Буц хатта даг ца дийра шуна цига, ма чӀогӀа интересно ду-кх суна. Как раз и буц йийцина, оцу буцех цхьаболу цхьа хаттарш дан деш со ара волуш вара, и чу веача, как раз айса цунна цхьа хаттар дина со дӀа аравелира. И как раз и буц хоьттуш цхьа гӀо цуьнга. А юй, действительно, ю аьлла хӀума подтвердить дира те цо? Хезира шуна? Объяснять деш мара, но ладогӀа ца хилира со. Набахь, суна даг ца догӀу. И хаттар юха дехьа иза хӀуна, муха дара даг ца догӀу. Шура йоьссича, бер, давай. ХӀа. О, личный враг Аллаха, алал, зударш, вообще, бер дина а йоцу, зудчунна а шура йоьссича, хӀун буц бусалба динехь, хьуна иза, аьлла бара кхин цхьана, старца ца велар стаг, аха. Ала ма, аз цо, да, цо буц, иза, до, пайхамар, шу пайхамар, ишша до беран, бусалба дин чу хоуьйту. Яхъеш, и цунна яьхьна хӀума шуьйцуш ю аьлча, хӀан, шура юссучу, доьзалхо хила зудчун шура юссучу цхьа буц ю бохуш. Дийцам бохуш. Вер вай, наьрсий ший вай, массо а хӀума дагийра ван, буцци название даг ца йира. GPT-г хаьттина а хатта, шу ма ду а чӀогӀа интересно, дуьххьара хезаш хӀума ду. Не, бер хилац долу, зудчунна а шура юссуьйтуш буц ю аьлла ма бара, цо лартӀахь хӀума дац, Ӏа дийчи. Пхьармац аьлла бара, ткъа пхьармац йийцар бац, цундела дара суна цуьнга хатта интересно. Ламаз де хӀума вац суна, иштта хӀара вуй, ламаз де ма ваьлла. Цхьа хӀума просто заголовок яц хьуна, и цуьнга хьоьжуш ма Ӏайса дика. ДӀайолалуш нахьа сионизм от Палестины до Кавказа ву яздина. Лахахь мича муха яздина хьовсуш? Кровавый след сионизма от Кавказа до Палестины. ХӀокху тӀехьа дӀахӀиттина жуьгти хьовсуш ду, типа, жуьгти цхьаъ хьийзош, миска палестинец насиловать деш. Поистине, хьажа хьо, канаш. ХӀара ву, хӀинца хӀара мила ву хаьий шуна хӀинца? ХӀокху хьовсуш, правозащитник о деятельности сионистских групп. Представь, де, хӀокхунна йоӀ йогӀун именно и бийцар, жуьгтий байа беза бохуш хӀумаш дийцина, судить еш яра шуна кхунна йоӀ, первый хафиз Англии. ХӀара охьахиъна хӀун юьйцуш Ӏаш ю хьо, сиш просто тотакх яц, стаггам яцара хьо. Хьо Англи гӀо ма йогӀу бусалба динний жуьгтий бийца. Это да, бусалба пачхьалкх йогӀу цигахь. Ву дера, ву дера. Цо хӀун боху хаьий хьуна? Европе бехк бу боху, нохчий байар, бусалба нах байар, хӀокху ладогӀал. Это английские деньги, это Европа. Вот у нас возникает вопрос, и у меня часто такие ко мне претензии, почему там на коленях не благодаришь Европу за то, что тебе дали крышу над головой, за то, что тебя накормили и тому подобное. Если бы Европа соблюдала бы свои законы демократические, если бы она что-то для них это значило бы, я бы вообще в Великобритании не оказался бы, я был бы у себя дома. Где это? Но тем не менее, я свою задачу, главную для себя, поставил говорить именно о тех преступлениях, которые Европа совершает против наших народов, против мусульман и тому подобное. ХӀунда Англехь ву вуй? Ву дера, ву дера. Мы конкретно завербовать винок. Сто пудов. Оцу Англи вообще керара яла ма вац хьуна, цара. ХӀун ма леладайта цара, оцу нахе цигахь, шайн луъург леладайча, хӀун дийцича вара. Первый тӀом болуш, Европа бахьана долуш сацӀина бира тӀом. Цара журналист чу вайтар, массо а хӀума дара. Красный Крест, кхин цхьана Аллахьо гӀо дина хӀума децара цига. А второй тӀом Абак, бехк ма билла, и Аллахь волчу метте дӀа ма ца боьдуш, уггар чӀогӀа шариӀат долчохь хила ма везий. Шаьш юха а второй тӀом бала цара а кортош дохуший, нах лечӀо бийла баржий, жамӀаташ кхолларий, шариӀаташ дина, массо а нет, от вас ничего не надо аьлла охьахевшичи, юха эцциге ду, последний тӀадам таӀош, эцу суьйличу чу а бахтина. Дукха Европано дина аса. Европа цундела хӀумма а шайгара гӀо ца эша аьлча, Ӏадбитина шайна хилла ду-кх второй тӀом. Цундела цхьа а журналист чу ваьлча вецара, кассета даже араяккха а проблемаш йолуш. ХӀуманаш ца дийца-кх кхара, кхетий? ХӀунда, хӀун бахьана долуш, дин бахьана долуш дуй, мел дерг ца дуьйцуш цара, ца дуьйцуш хӀума дац-кх, доккха хӀума а ду-кх. Поставлена такая задача, взрыв домов в России для уничтожения чеченского народа, что той же конторы было и выписано там подрыв двух башен Америки для того, чтобы уничтожить остальной мусульманский мир. Ну, как бы не уничтожить, а начать войну, чтобы и отбросить, вырезать вот это выросшее поколение. У них была эта задача, чтобы вырезать всех более достойных и физически, и умственно нашу молодежь, что им и удалось в Сирии в итоге сделать. Хотя они и в Ираке, и в Афганистане немало этого было, но в Сирии именно собрали в одну кучу практически лучших сыновей со всего мира, более ревнивых и тому подобное. Да, они затолкали туда для именно, чтобы создавать вот этот фон со всего мира. Также туда были и загнаны все шпионы и тому подобное, и все, что происходило, скажем, выходящие за рамки ислама, это все были провокации. И именно подобными способами, и это давало лицензию для отстрела целых городов мусульман, то, что мы и увидели. Но ни один человек ни за что не понес ответственность. А даже еще когда эта война шла, была написана книга про Тони Блэра примерно я говорю, о его участии в этом геноциде против Ирака, и что эта война была, мы все знаем, что не было никакого оружия, ничего, как, для чего эта война была создана, тоже мы понимаем, опять приходим к тем же вооруженным компаниям, которые контролируют опять сионисты. Я поэтому говорю, вот эти хвосты, когда мы более подробно, ты начинаешь во что-то вникать, ну, тут много ума не надо, все это очень очевидно. Вот в те времена, какие сотрудничества у них были примерно, вот именно какие люди встречались, о чем договаривались. Вот, взять середину 90-х годов, начало 90-х годов, потом начало 2000-х годов, тому подобное. Та же Меркель, там Берлускони, Берлускони, это все спонсоры геноцида чеченского народа. Ну, не только чеченского народа, под геноцидом чеченского народа попало, как мы знаем, там, я не знаю, в пределах 10 тысяч. Ер хӀу дебил ю, я вообще, мичара карот яцан, доккхун дукха журналисташ, карам бара. Россия, Россия, да хӀун ца йоьдур, хӀун деш Ӏаш ву кхуза? Ну, кийм дац те, Лондон, Москва. Здорово, хӀора. Мичча пачхьалкх болчу Путинан хӀума алам ца бахьаш, Россия олуш хар Путин вуьйцур вацаре хаьа вайна, это, ну, Великобритания хойшан. Церан Ӏедал лоьруш, европейский хӀунадин, кефирш хӀунадин, муртадаш, бусалба нах байара Ӏарб махкахь хӀуна. Ва хьай къоман тӀехь динарг дийца ваьхьаш ма вац хьо гӀазкхаш. Берлускони цхьаьна вуьйцу ван халиф. О, дера вуьйцу, дера вуьйцу. Любойна Путин ца хьахийча. Аллахьах чул чӀогӀа хуьлура кхуьш Путин. Лакхваьлча и тӀом бинарг, оказывается, гӀазкхийн бехк ца хилла. ГӀазкхийн чӀогӀа а белла, хьан чу а бехкина. Европано байина кхой 300 тысяч, да. Чу буьхкина беш, хӀунца Европе чу буьхкина бу те хьовш, хӀунца чохь баркаш беш. Али, лай доккхун дукъа казлаш мичара карет яцан. Ала, Англия вала Путин хӀума алам ца ваьхьа, цӀеллай, цӀа со Путин хӀума олуш хеза дац суна. Европе вай мичахь ду ца хаьара, тӀом баллалц. Цу тӀе даьлча. Ну, я образно говорю. Ну, царна хӀун интерес ю вай тӀом баккхийта, даже просто элементарно ойла йичи, хьо лаьмнаш юккъе яьлла шо. Цхьа а, иштта муха хила, цхьа берлоги чохь Ӏаш болу нах байа аьлла, царна хӀун интерес ю? Оцу хӀуманна ойла ца ян те цара? Гезара шаьш майра. Первый хафиз Великобритании мой, ма, уьш новкъа догӀу дӀаза. Жуьгташна хӀумаш дийцина, видеош ша Facebook чохь массо а эрга а пропаганда яц, жуьгтий байа лела бохуш. И хӀумаш йийцина субъектех шера кхунна йоӀ ю хӀара, шен йоӀ цара харцо йина Англи ма бохуш, цӀог дойтуш, российский канал тӀе по-русски Алиф ТВ тӀе хиъна, йоьлхуш яра. ХӀинца хьан эхь ца хеташ, сионизм хӀун аьллинг, от Кавказа да хӀун аьллинг, пуста де, тӀаккха хӀорш нах хеташ ваьлча, хьенан бехк бу. Вообще хӀорш бахьанехь цундела нохчийн гӀуллакх цхьана метта дӀадоьдуш дац. И, Халиф, и ревнивый хила беза дуьйцу шуна? Ах, ма ву ревнивый. Самый ревнивыйнаш Сири дӀагулбина бахарий цо, хьале Сири шу аьлла. Ну? Малхо ревнивыйчара баккхош ма буй, баккхийта безаш. Ревность ца хилийта. Дина, Ӏад Ӏахьара олуш дуй. Я пал ца юьйцу, дуй? Дела, и ши ревность цини хьо, хьоьрса и муха дан лелаш ву те, олий хета суна и, дац, и Англия аьхки хир ю, хьалха, я йолуш йоцуш арахула лелаш. Зуда бераш, аса кегий нах ма хуьлий, и сразу борш нах по пояс раздеться а дой лелаш Ӏедал ду, и ши татуировкаш буьйцуш. И ши доьзал цини нах муха волу те и стаг? Царна юкъа хилча цецвала хӀума ца дац кхунна, ну, тахана цо деш долу къамеле ладоьгӀча дуй. Иггур а хӀума дуьйцург царна юкъа Ӏаш хила кхунна, беа муьлш бу, сийна беш бу. Тахана хьалакхуьссуш йолу поколение хӀуй, а царна ала хӀума а дац. Иштта баккхий бу бохуш болу, а мел долу сурт гина долу, а мел йолу ситуаци йовзуш йолу. А кхара дуьйцуш уже кегийчарна билла бехк ма ца бисса. Эццахь чу юлчарна цуьнан суд йолуш яха а яхана, аса гӀаьскхашка посольство яхана цхьа йилхина хиг ю яра газа юй. Цара цхьаъ дина, цхьаъ дина хиг ду, цара а дарна охьахаавина дийцича ду. Иштта хӀу цхьа а ма вац кху чу, цхьаьннига аьллий шуьга кхузахь лелаш. Уже 15 шо сов хан ю, массарна а юкъе, аса французаш юкъе, кхечахьа юкъе, вай долу пачхьалкхаш юкъе лелаш, цхьа а дӀа а кхайкхина, вайга ма дац цхьаммо, яра алахь вай, яра лохьа, интервью лохьа аьлла олуш. И, Абак, и вайна валийна ву бах. Цундела ву бах, везуьйш. И хьадийцарехь, хӀара французаш бу, муш бу, хӀаца, европейцаш дон, цхьа хӀара вадийна вала а вина, юха тӀаккха и оха англичанаш хаа а хи, о, хӀара тайпа кадр дон, Европехь дуьтийла дац, хӀара дадийна хин хьадало еза аьлла, иза англичанаш юха вадийна, иза Англия а валийна, иццехь лаахь а ца лаахь, дика Ӏийр ма ву, хаза Ӏийр ма ву, тхуна юкъахь тхайолу бакъонаш йолуш бохуш. Хала сецо шу боху, и дӀатохуьйтуш цигара, цундела вай везуьйш. Цхьа деддечу, ма нускал да, да, цхьа кица далош. Мари дечу хилла. Амма хьо и даган ца дийнийра хьуна и. Да, да, да. Я дийна яьллина юза аьлла цо. Висчун, сайгакаш иштареш араяха, вай, болх а балаш белар аса. Иштар беш бац а видеош дӀа а хьаьжча. Яккхо дуьйцург яр ду шуна хаза перевод деш. ХӀума дала дарах. Хьан гучу волу-волу гуй иштта, хьан чу тесча. Масийтта мо с разных Германера, Францера, Бельгера, иштта ша Ӏаш-Ӏашчера дича. Цхьа хӀума хила там берон цунах. Грамота дича дуй. Ойланаш дика яра сан, но дальше кхин хӀума дан ца ваха. Иштта каждый чун шен-шен лично, да, но суна кху да, кӀада да, ца, да, лета, лохуш, иштта шен-шен лично, но ца хилча. Иштта вай дӀа а тӀара, иштта дукха вай, ца натуре вай. Любой хӀума. И это всё потом отражается на всё общество. Къоман тӀехь, вот, дала, дика дала. Шен хенан сацо дезаш долу хӀума саца дезаш. По умолчанию ма ду ахьа, хӀунца, например, цхьацца ца ховш, ша исправиться, ша верза, лелош дерг дика хӀума дац хьуна ца аьлча, о, ахь дика элира хьуна аьлла, поддакъ йодича, ша дика дерг, о, ша дика дина аьлла, следующий раз кхин а дан цо кхин а дан хьажа аса. ДӀа олуш ца хилча, тӀаккха ша нийса воьдуш ву аьлла хеташ берш бу. Действительно, эццара бошк белла иштар берш бу. Хьан юхерчо вай ала-кх юхе хьан веза, хьан лелош дерг дика хӀума дац хьуна, хьоьга товш дац хьуна аьлла. ДӀа олуш ца хилча, он думает, он прав. Это ша дуьйцуш дерг нийса ду. ТӀаккха цхьаммо замечание ца йина цунна, и он вот так живёт, ша дуьйцуш дерг цхьаъ ду, бакъдерг ду моьттуш. Я бы иштта цунна тӀе выход йолчу ламанхо, аса ца вевзаш, аса вевзаш берш а хиг ма буй. Хьан верза ахь хӀун юьйцу хьо, ахь хӀун ду ахь цу чу дуьйцуш дерг, хьо лартӀе вуй аьлла цхьаъ олуш цхьаъ хилча цо олу децара аьлла хета-кх суна иштта моменте. Вайн Абак, къинтӀера вала, хьо юкъара мосазза волу. Хьажал, Абак, вайна план хӀоттош ву, вайна цхьа агент хьалаван веза. Афганистанехь хӀара сих-сих съёмкаш еш, хьовсал, со меттах Афганистанехь ву. Ӏенехо минех, иза. Хьо метте хьан волу, метте Ӏийр ду вай. Хьан гӀуллакх дац иза кафиршна юкъе хи, цара юкъара вала, хьо цара хала латтош хир вуй хаьаш ду, кхеташ ду хьан положение, хьо вадийна виг вуй а хаьа. Но вада агӀонаш карор бу хьуна, хи вуй цига через Ирландию валий, цхьана кепара аравала, вада нах дона, лодканаш тӀе а хуьйшуш, дехьа буьйш буй Англия, иштта иза лодкан тӀе а хиъ, сехьа Франци валур ву хьуна хьо. Бохуш, иштта цхьа некъаш гойтуш цунна, иштта Афганистане, и санна болу нах бац, дӀабеха безаш бу Афганистане, уьш духар долуш дац цунах. И нах хала Ӏаш бу иза европехошна, представлять ду ас церан. Аьхке ма ю вайн хаза догӀун, дика Европа чӀогӀа йогӀу ю. ТӀаккха ас хьалха ма аллара, и нах тӀехь йолуш йоцуш арахула лелаш, шайн зударшций, шайн берашций нах бовлуш йоцуш Ӏаш хир ма бай уьш, цара метта иза гӀуллакх нах дика кхета деза вай. Афганистанан ламанхо вай хи къемат аьлча цигахь гӀо голуш цхьа а вац. Ткъа гӀазкхи хьестош хилча, цигахь паргӀат ду цунна. Цигара, цигахь а бу вайца нет-нет бевзаш берш иштта яздаьшка, цхьана вевзачо, хьан волахь а, цӀа волахь а, цига Ӏийна дан хӀума дац олуш дац. Иштта цхьа хӀума дичи, дика хиг дара-кх, результат мохь а хилахь. Ша лелош дош доцийла хотя бы дӀахаийча, дӀаваьлча а дой. Хилахь, суна-м хилла, массо а хенахь в жизни хьан вогӀуш юххе. Накъост бу, аса хилча, цуьнгара долуш хьан верза, дика дац, хӀара дац аьлча. Ты знаешь уже, хьо, нийса, со стороны лучше видно, аьлла, иштта хӀуманаш. Цуьнан бац те накъостий? Цхьаъ накъост воцуш хиг ма вац иза. Овш ас ву те меллиг? Абак, иза-м лаьррина болх бан вахиъна ву, иза-м цхьаьнгге хьехарчуьнга ладогӀа вахиъна вац ван. Алиф, давай, задание хьаелла. Суна-м болу овш, вай цӀера гергара верг воцург, хьо хӀун деш Ӏаш ву цу чу, йира аьлла, иштта цхьаъ ца вала тӀехь цунна аьлла вара ас, иштта хотя бы дӀа а волуш хилча, жима лар а вогӀу гецар те аьлла. Явно муха бийца а пала, доккха хӀума ду-кх иза. Иза ма вац, иза жима 20 лет, 25 лет кхаьчна саг ма вац иза. Ра и прокуратуре чу вала веза срочно. Ина. Басханиг телефон тоьхна, хӀара хезаш вуй хьуна, хӀара луьйш, хӀара шуна хууш лелаш вуй, хӀара. Басхано ниццера дерг дац, бах ша решать деш. До связи вали, прокуроре, меттах вала али, цхьа дегӀар таро Европе тӀекхийча вара. Бельгера вега иза цхьана накъа веккхаш ву-кх, Син Кавказе, Алихани цхьана накъа веккхаш ву ма ву. Ой, ши тера-м ву бакъдерг дийцича. Со и хьанах тера ву те бохуш. Со хӀинца цуьнга хьоьжуш ма хьара суна хьанах тера хета бохуш. Дата ву чӀогӀа ву, я вуьйцу важа вац, байракх ягина. Ала дашан, оцу Абу Хьамзин дина: это не наше знамя, это ваше знамя. 100% делахь вовшах подписано, ладугӀуш хир ву хьуна, связь йолуш хир ву хьуна. Мотт беш ву со, хӀинца муха бара ву? Дера тӀекха дезаш, дера тӀекха. Они мне должны предлагать что-то. Кхо это гуаца. Но баьржаш ду цунна полный рост. Чуьра цхьа аравала везаш ву, цхьа дуьйцуш вайтара, хӀинца дӀаболийна, чекх ца дехкича, ца вала ша боху, дац? Ай, вай. Кхо мотт ца тоьхча, молодое положение йолчунна тера ду вукхаргахь. Окху информация йолчу. А так, Сахьаб, со хӀинца цхьа накъост больницехь ву, цӀахь ву иза. Букка дерг ву-кх и. Ну, больницера цӀа веача вистхир ву аьлла. То есть он должен мне предлагать что-то. То есть он уже предлагал, но, типа, хули мотт беш социал. Им нужен работник здесь. Поэтому я должен ещё продержаться. Ещё чуть-чуть надо продержаться. Эти больницы, да, бронхит, короче, положение. Так просто и это, цхьа раз юкъа дӀаваьлча, всё, дӀа вер ву со. Раз начал, надо, то есть, пройти до конца, аьлча, тхоьца суна всё равно. Мегар дац, вала волуш юхавала мегар дац. Шаьш леринарг ван ма диллаш бара, руки. Шайхано аьлла ду царна, дуй, что кому не простить предателям, аьлла дуй. Интервью ладоьгӀна хир ду цара массара а. Каждачун, наверное, со ца вийца хьуна цара аьлла, даг чохь хиг-хиг ду цара цхьацца. Но на самом деле один раз предал, второй раз уже легко. Цундела ма ю предательство къаьсттина дика йоцург. Просто закопали живьём. А я тоже хочу, чтоб вся ваша западные страны и укрофашисты всех Диона истребили. И как можно скорее. Так, слышишь? Хорошо, а что ты тогда на Западе? Что ты делаешь на Западе? Дела у меня есть. Какие? Ну вот какие? Какие твои собачьи дела? Моё дело и всё. Так, какие дела умственно отсталого человека могут быть в Европе? Ну, смотри, умственно отсталый. А в чём ты, где, что, какая ошибка ты нашёл? Хан теш сан бу. Чу веанарг вацара, сан къамел деш хилла. Кху цӀа кху чу веана, цӀог сетто веана. Кху дӀадаш, дӀахьажира кхуза, кхин ца веара. Кху чу аьлча, антитеррор волчу веанера. Кху чу яра, Ибрахим, ца. Сразу яра, шолгӀачу дийнахь. А, даг ца болу суна, даг. Ибрахим, сан кху. Алле, Рамазан. Личный враг Аллаха. Вала, астагӀа, чу хьехамаш ло, дӀавоьдуш, хьайн подписчик чу вац, чу дуьйцу. Вистхуьлуш ма вац, вистхуьлу цара, вистхуьлу. Пайхамаре, аса тал тӀаьхьа вай, там ма тухуш. Тахана жима занят хӀума яц, мостагӀий гучубохуш, со движение яккхийтина волуш ву. Да, герсонна чу кхуьйсуш. Йо, бехкам бац. Шортта бу йохун гергара нах. Массо а гӀа 1 миллиард, 1 миллиард, 1 миллиард бу кхуьйсуш. Халиф, хьо чу волий, хьан канал чу волий, цхьацца видео уьш хӀума хьалаца аро маьхца. Тер аз до личку чу да, не, личку чу то, сакера до лохун. Ашин раз, а там есть чем. Всех связи вала, алло, алло, 29, она, вижен ма ебош. Шен ца уьш, мис бус ши да, чу связи ву. Шен ца уьш, сан кена личку шу ца уьш. Мила ву аш вуьйцург, Халиф? Оцу даккха мекхаш дерг вац, Аллахе хуьтту мекхаш дитан. Аллахо тӀаьхьара ваийтинарг. Цхьаъ канал тӀе дӀа а даьккхина, дӀа ма тӀе ма таӀийти цо, и ма чӀогӀа Ӏадина цо, и ва мила цо, цӀог лаьцна. Цхьа нохчий, вайнах, цхьа негрофилаш ю бохуш, цхьа буьйсанна дӀа эфире ма хьекхар гулам чух сан. И мискан канал тӀе дӀадохуш, тӀе ма таӀийта цо. Хьенан къомах ву? Доллара дӀаваккхий. Доллара дӀаваккхий ваш ву иза. Астагфирулла. Ваш хьенан къомах ву? Ари мекхаш хьала а йоккхуш, тӀаьхьаваьлла хир ву. Аварец ву варна, чохь, чохь язош. Хьакъо, кончикаш мекхаш хьала а хьийзош, тӀаьхьаваьлла хир ву, зинаш летош. Эфир меттан тховс. Халиф, голосовой яр цуьнан цхьа чукхоьссина, ша и вац, любовник, на муха баля кхойкхуш а бохуш, цхьа движение яккхийсина, голосовой яр цуьнан. Ша и вац. Сразу, и цуьнан связь воккхур вара, до Турция волу вег ву-кх, и муха баля цхьаьна чек бохуш. Дуккха хан ю-кх. Цуьнан цхьа связь ваккхий. Цхьа стоматолог болх беш волчу тӀе ду иза. Цигахь цхьа стоматологи, цхьа главный гӀоттаме волахь, цуьнан контакташ карийна. Цуьнга шоьца цхьа болх беш, стоматолог болх беш, ваха дийцало бохуш, цхьа жалобаш яздеш, цхьа йоккха движение яра кхечча чохь. Доккха ду, Аллахьа цицкаш, лоьмаш тосуш, лаьчкъаш лелаш ду-кх уьш. Доккха ду, да. Нохчийн къам кхеташ ма дац шайн, цхьа а хӀума дӀатӀе ца дуьйцуш ду дац. Хьокхара тоьхара шаьш лело яхь йоцуш вара идеологи тӀе а ховшийна къам дац. Бусалба бу ала, бусалба дин защищать дан деза. Шаьш шаьш цу хӀуманна тӀе а хӀоттийна йистхила яхьаш, нетал шайга олуьйтург бен. И цӀа йолу котамаш, иза Путинс олуьйтург олу. ХӀокху Европехь, короче, йолу котамаш, и просто дац, и шайн цхьа жимма шайн хӀостий шаьш лоцур юй хиъча. И гӀала кхузахь вай дуьненан кхин нисбаш лардан деза бохуш. Нохчийн къоман демократи, и тагӀут ю хӀокхарна, видишь ли. Воккха европейский мел йолу пачхьалкхера, Америкера, Англера, массанхьа демократи мега хӀокхарна 30 лет кхузахь харц йийшина Ӏехка. А нохчийн демократи, видишь ли, мегаш яц, и тагӀут ю. ХӀун шайн ден дакъа текхадий аша? О, хьарам йийр ю шуна, шуна Дала мукъалахь. И нохчийн демократи шуна хьарам хир ю-кх шуна. Лично шуна къамелаш динарш дуй шуна. Аллахьан хӀуьттан дитина ду бахьа мехаш хьалха. Да, да. Шен дезаш долуш, долу хӀун дан довлуш ду те цо? Цхьа тамашийна и вон кхер. И цо на шестой, на седьмой садоӀуш хан яц, эцу хенахь цуьнан хаа ца хууш хьал долу дийр хир долуш ду уьш. Баварский пиван чоп Меркель лаьттан бара аша, садоӀуш сосиска кхо баварский. Детта гӀоппа пиво молуш выходной ма дина цо воскресенье. Баварский, да, цхьа праздник ма ду цига Германи, сентября ду я октября, пивное движение йолуш. Ду, ду, Айтул, ас и церан сосискаш дац, до того хаза хьожа йогӀуш, деттан Дала кхел йойла кхана, бусалба дин боху ублюдкашна. УнадинГ яа мегаш дац бохуш, цӀог дойуш. Куренный ма хила вара цигахь, именно. ХӀокхара урс хьакхийна хила, и цӀог дац кхаьрга ладоьгӀуш, со мел дукха тӀехвийна, ха, церг шечаш оьхуш. Уьш цхьа до того хаза ма до. Абуна, Халиф, праздник октябрь лелахь, сентябрь лелахь, иштта хила, массарна кхаа ден хила, массо а меттиге, разный, разный регионашкахь по-разному ду. ХӀинца со волчохь уже хилла тхо городе праздник, жима городок ю. Бесплатно жима, воккха. Бесплатно дац, дац. И детский развлечения, царна берашна иза и бесплатно, вуьшта боккхачарна шайн выпивка хӀума. Ну, пиво доцахь, муха олу, ала. Пивной именно ахь дуьйцу де дуьйцу, пиван де долчун. Цу хенахь хетта цхьа бесплатно хуьлий, ну, цхьа городе праздник долчун хьайна езарг эца дезаш хуьлу хьан. Азам хаьа, именно дукха церан, я не помню, октября хилла, сентября. Но и пиван де дац, и уже халявный дон, ша цига шен гуллуш хӀума вац вон адам, страшный адам ма догӀу цига. Немцошал дукха тӀебаьхкинарш ма хуьлу цигахь. Всей Германии дуй иштта? По всей ца хуьлу именно, и пивнаш деш йолу меттиг йийцира, и заводаш йолу, и пивоварнеш йолу цигахь хуьлу. Цига чӀогӀа кхачалуш дара со масийттаза, намечать даш ца кхача-кх со дуьненахь цига. Да, да, сингаттаме мур вац со цига кхаьчна, да, со цигахь сингаттам дӀаболу. Чохь, ютуб чу хьожуш, церан курчканаш гича а дара, алле, вай, цара дӀасакхоьхьуш, уьш дӀасакхоьхьуш, мел чӀогӀа. Ба, а дашо дала, тикнашка хьайн луъ мах белла, цӀе мах, хьайн уггар деза пиво оьцур ду ахь тикнара. Но и цара и разина дац, и цунна санна чам болуш, и цо санна цхьа хаза настроение еш, и пиво шен дахарехь. Не, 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 разница чӀогӀа ю, чӀогӀа ю. Цу тӀехь къамел дац. Не, я вообще имею в виду, кружканаш яц уьш, цара разница, цара кер масийтта олу цара иттех кер хьала. Зудбераш дӀакхоьхьуш дагина олуш. Цхьа бӀе кружка дӀайоьду. И церан и разливной пиво хьожа, алкоголь хьожа а ца йогӀу цунах. И малар хьожа ца кхета, и мелчи цхьа тамашийна пиво дуй вообще цхьа. Цунах срок годности ши кӀира бен хуьлу мотташ вац, живой пиво, да? Кхин лаьтта вообще дӀадолу, иза жов дӀайолуш ю-кх цунна, цхьа кӀира, ши кӀира мотташ ву-кх цо, бакъалла долу, реально пиво дуй. ХӀокхара туьканахь юхкуш йолу, и движенеш уьш уже. А праздник долчу хенахь со всего мира ма боху цига, Халиф. Представь. Бацара, и цунна мах ца хаьа бохур бацара. Хала. Этил тоха завод чуьра аьлла хуьлу. Туькан чу ваӀдулш дерг этил. Абак, абак, боза, ах, боза, на хау, ма. Сан дог эцна хӀун ду, иза моменташка со кхача ма кхаьчна, но иза моменташка кхаьчна представить де, и бред яц хӀокхеран, хӀун дийр. И сосискаш давилла дизар, чӀогӀа мерза хуьлуш ма хилла, со ублюдкаш хӀокхеран туьйранашка ладоьгӀуш волчун. Короче, уьш дӀа а ма ца дитина, и куренный долуш а даже. ХӀерий мера хаза гӀо ма ца йогӀу цара. Просто и кружкаш яц я яккхийча, цаьрца мел чӀогӀа хала бац, дика деттан. Хот-дог, ба, хот-дог, хот-дог. Аса ме хот-дог юкъа ца дохкийтараш де хьалва алар, аса ца хот-дог шайна, де сосиска хьадаийтур. А, ма дика хӀума я. Акхарера, паллич, хьалал ю, яц, хьол вай, окорочка буша йолуш вай, базар, хьалал ю, яц бохуш, къаьста аш ийна вай, цу тӀе даьлча. Абак, йо, чу ваьлла, еш ма еш, со кхеран педофило, дозволять деш, люди писать волчу меттехь хьо волуш яа мегаш ду аьлла. И суна ас и хьалхе сан бахана еш я, ас кхаьрга ла а доьгӀур ма дац. Чи котам, котам яц иза всё равно. Суна-м ца хьол урс хьаькхна яц, хӀун къамел ду, да, вообще. Бежан дег, хӀунца и абург, и абург хьалла тоьйш, дуккха нуй куьг айина Ӏаш волу цхьа сахьт хир ду. Суна-м ца гинера, ца гинера. Хьалла ца абург. Хали, бежанаш дац, хьалал цара дойуш цу чу завод чохь гина-кх суна, хьол магнитофон ю, иза дӀахӀоттина. Иштта аша тайр тохий, хьакхар шег гина суна, иза шег хина, охьа илли вай санна, къилбе хьа эрзош, уьш ма яц уьш. Абак, и хьан цхьа а хӀума бала хила безаш дацара, хӀокхара шайн пайхамар яц ца хир, пайхамар ю бохуш, лелар хача эр. И цо бохург нахе дӀааьлла цу тӀехь, люди Писания болчу церан махкахь хьо волчу люди Писания юкъа бохуш бу христианаш. Церан махкахь волуш вам дозволено их мясо, их женщины, если примут ислам, бало мегаш бу бохуш хьуна, прямо хьаязйина ма ду, хьо ублюдкаш ца дуьйцу. Хьо балаболашка ла а ца доьгӀуш, сан хьалха бала а хилла, со чохь хӀун ду хьажа, суна хуур ма дарий. Цхьа а и цара урс хьакхийна яц, хьажа а ца боху цигахь, цхьа а хӀума ца боху. Вам дозволено им мясо, вам дозволяется их мясо. Аьлла яздина ду чу чохь, хьо церан махкахь волчеран. Урс хьакхий, исмалалок бар эларий, цхьа а хӀума дац цигахь. Кхета, балаболаш яц хӀокхара, просто дин дӀа ца дуьйцу наха. Юьдер, юьдер, хьол акхар туьканаш чохь хьалал аьлла отдел яц цу чохь, аша цхьа отдельно эцу сосискаш а, колбасаш чу деркина. Аша цхьаммо ала аьлла, хьол цара тӀелгӀо этикеткаш летем туда-сюда аьлла. ТӀелгӀара этикетка хьаеккхича, бухе вообще цхьа, я жуьгтийн маттана язйина делахь, я цхьа кхечу маттахь язйина юкъа этикетка, кхетий? Уьш летош, йохку цара, цхьа а хӀума, я сон ас вообще тӀелоцуш хӀума дац аса. Бакъдерг хӀунда дийца? Хьакха аса, так и так цхьа даго тӀе ца лаца аса уже, всё. Кхин дӀа дерг хӀунда къестош ду аса, я вот это не пойму. Кхара даже а хьакха а дуй, а хьакха юйш ас бах суна, а хьакха а бежан одинаково юй цара цу чохь. Ток тохий хьан чу йогӀу, цунна юха лагах урс хьакхийчуьра а цӀий выкачать до цара, а цӀий даккха. И всё. Хьол урс хьоькхуш, къилбе хьаерзиний, а хӀуманаш лела ца догӀу цигахь. А хӀун разница ю тӀаккха? Хьалал, естественно, вай цӀий ца деккхича, окху Европера керсташ даже доккхуш ма ду а цӀий цунах, а цӀий сецча, дика до цундела. Йош хьа а ваьккхина, я сан чуьрек цхьа. Ну, ю, естественно, хьо кхуза воьду, хьо Ӏарбой, турецкий туькан воьду, хьо цигахь выбор, жижиг цхьа муха аьлла, цхьа ховха а хьайн къаста а. Уьш дуккха а йолун дела, шаьш кхуза Ӏаш, яра къама а, я французаш боьлху шаьш цу чохь. А вуьшта аса иштта юй, вуьшта юй бохуш, выбирать деш, вай цӀахь а окорочкаш юуш, дагадогӀу суна, цхьаммо ца аьлла-кх, хьалал юй, хьарам юй. ХӀунда лелош лицемерский хӀуманаш дуй? По идее, иштта окху аренца дӀаваьлларг а ву гӀазотехь лоруш, цу тӀе даьлча. Самукъадалий, когаш къамбелла хьавена ма вац кхуза венарг. Аренца кхечу махкахь дӀаваьлларг. Бельги, на связи яьлла, Бельги, приём. ХӀунах дина Ӏарбой, Ӏарбой аьлча хьийсинарш ю. ГӀаски бой, хӀунах дина Ӏарбой, Ӏарбой аьлча хьийсинарш ю. ГӀаски соцсетишкахь дуьйцуш, цхьа къамелаш ду-кх дуьхьал. Цхьаммо боху делахь. Иза подтвердить деш бу шорта. Ӏарбой мотт хаа безаш бу, и фарз ду боху, типа. Эхартахь бийца безаш берг и бу, и ца хаахь дуьхьал, хьан гӀуллакхаш чатакх ду, типа, ялсаманехь гӀур вац хьо боху санна. Цхьа къамелаш ю-кх хьан. Эй, шу хӀун кхаьллина ду? Аша хӀун лелайо? ДӀайовла, дӀа, оцу Ӏарбоша дуьхьал, шух иблисна шайга терра. Шу а дуьхьал. Хуьлий цхьа раз пурх цӀераш тоьхна дац. Ара шу котам ю, тузик дац, иза ву Абу Саддам, Шишани. Прикинь? Цхьа хӀун дина Мухьаммад Шишани. Цхьа хӀун дина Хаттаб Матабович Шишани. Усам бен Ладен Шишани. ХӀара шиш дац, хӀара шуна кӀезиг ду. Кхетийша ду. ДӀайовла, да. ХӀара шиш гуш ю шуна, хӀара вайн оьшуш дац. ХӀара ӀаддагӀе дите. ХӀара Шишани, шиш бохуш долу дӀадаккхе. Нохчий хилий, нах борш делахь. Киомаш. Кхетийша. Мешто ма. Шайтан шу. Ана, мила, мисник лалур дуй те? Аз милар, аз ковбоец, аз закон. Ковбоец ву Бельгия. А, де, де, о, ву яр. ФСБ-н мотт беш, шу со бахьа гор. Хьажа, мел чӀогӀа дан къамел дай. Шишанаш, цхьа оцу цхьаъ дийца, вукхунах важа дийца. Шайн дагадогӀу. ЦӀогӀано мисникке фамилия. Вер вана, цунна лалур дуй те, конкурент ма ву кхуза гуш явно волчу. А, Джамбетов. Ялла, зезаг шу къе ма, зезаг шу зуркаш мац те. Салаев ву. Да, уьш нохчашна хӀун моттуьйтуш буй, бехк ма бо. Бехк хир. Уьш нохчашна хӀун моттуьйтуш буй, типа, вовшийн реза бу, ешиттор буй. Шо шабеш цхьаьна ма буй. Шиш гирян со мел аккуратно Ӏакхуьссира, как ца далита. Ва жентоне ма ю, нагӀас как муя. Вай, тоьхна, эц тӀугах тон, эш дӀадаккха дезаш ду, охьатоха дезаш ма дара цо, тухуш хилча. А так откинул. 2 евро ма дуй цунна нагӀас. А, хӀу дуй? Да, кхеллерш, миска пекъар, цомгуш, гуш волу старый Мансурин цара динарг дохун дац это. Полный использовать вина, йоне нохчи акхаро еш. Шайн спецопераци чекхъяьккхира. Это. Ер положение обсуждать яйни аш, ер хӀунца, вовшахкхетачо Трампе, ер Аляске. Без Украины. Ши видео даже тойган уже чукхоьссина. Уже буьйдуш гучубевлла. Гиний? А, ца гина. Путин хуйло. Путин хуйло. Так. Путин хуйло. Путин хуйло. Воистину хуйло. Аллаху акбар. Воистину хуйло. Аллаху акбар. Воистину хуйло. Аллаху акбар. Иза чӀогӀа яра видео. Церан Женкаренко вара, мила ву иза, вала. Депутат ву-кх украинский. Эцо хьахош цхьа короткий, эцо хьажийра со. Цига хӀинца именно эцу вовшах переговораш туда-сюда. Нам нужен мир бохуш. И цуьнан цу чохь бухе хӀун язйо, я посмотрел. И тӀом сацабайта реза ву хууш мел дерг дуй, условия ялахь аьлча санна. Оццул адам а дайтина, оццул дӀа а яьккхина, иштта сацо бу те цара, неужели украинцы? И тӀом, зама, и тӀом царна еза условияш тӀехь сацабина и дахлой, 100% цара Украина бошур бу хьуна. Америка за океаном, Европа дуьтту техьа, хӀунда аьлча следующий уже Европа хиг ма ю хали, хетахь. Иштта Украине уже чутеттина герзий, иза уже кхаьг хиг ду. Цара иштта цхьаьний уже не под них. Царна кӀел а хӀиттина, цхьа тӀебаха, цхьа тешам боцуш хета суна сурт. Цара хӀунда а дитахь, действительно, палхиг хета суна. Эцу Украинехь сопротивление еш мел хиларш буй, со волу, миллион, 2, 3 миллиона, до 5 миллионов украинцаш лаьтта бухкур бу-кх иза вацаш. Просто къиза, да, хӀаллакбийр бу-кх цара. 100%, 100%. Цхьа хаза хьадис деша мегар дарий хьо чохь? АллахӀан дуьхьа деша. Тхан иман ладала аса дуьненан хӀумаш дийца хьо чохь. Силсила чуьра ду хӀара, Сахьихь хьадис 1186 ду хӀара, 215 сборник чохь. Абдулла ибн Бурайда передавал от своего отца, который рассказывал: Посланник Аллаха сказал: «Если вы отправляете ко мне посла с каким-либо посланием, то отправляйте того, кто обладает красивым лицом и красивым именем». Шейх Альбани сказал в шархе этого хадиса, что это сделал доброе предзнаменование. Дела, хьо аппетит гӀо йолчун ца хьо. Аппетит приходит при еде, ош децар, иштта ду-кх уже. Хадиж дийна йолуш аьлла хиг дац цо, после этого аьлла хиг ду. Хазнаг ваийта аьлла бац? И ша хаза хилла цхьа, цӀе хаза хилар езаш хилла цуьнан иза. И Анас, и Урва, Бурайда, уьш вара и цӀерший. Вайчара Ануси, Урва, овш хӀунда ца таркъе цара, хӀунда овш ма яра цара таркъе? Абу Шишан Урва аьлла бац? А, да. Абу Анус Шишани хаза ю. И тумсон и тилла еза вай, Абу Садам Шишани, да, яхна, Абу Анус Шишани. И хӀинца дуьйна аса еза. Иза дика йогӀуш мицун. Доккха хӀума дона аса серно Ӏале вай, оццул Дала къахьдайла шуна хӀара аьлча санна, до того къахьош описать вина иза, наоборот, везалаш. Эцунна тӀегӀерташ. МостагӀчо вийр вац ба, иштта описать. Мила, Халиф, хӀара муха хета хьуна? От Микдама ибн Маъди Кариба передаётся, что пророк сказал: «Если кто-то любит своего брата, пусть обязательно сообщит ему о том, что он его любит». Телефон тоьхна и. Муха айна срочно. Резакш делла. А, Роза, хьажа, Абак, хьалхавели, Роза дала деза. Даже телефон тоеш яц, прям цӀа веш ву. Следующий хьадис дон от Абу Зарра передаётся, что пророк сказал: «Если кто-либо из вас полюбит своего друга, пусть отправится к нему домой и сообщит ему о том, что он любит его ради Аллаха Великого Всемогущего». Телефон я. Хозяйкин, цун хозяйкин хаийта мегаш дуй? Хозяйкин хаийта аьлла дац, эцхьа другин хаийта аьлла ду-кх. Аза до важа вац первый, цхьа хаза хила везаш, хаза тӀе, безволосый мальчик вац богам, цхьа скрытый послание. И Клаус, и Клаус олаг, мила микрофон йо, хуеш. Халиф, представь, ден, цӀа Ӏаш вай раз аьлла Ӏуьйранна, вай накъостий болуш, сагӀуш, зезагаш дахьаш. ХӀоттехьа ву. Суна зийзар, зийзар, Аллахьа ойла еш, хьо чӀогӀа возлюбить, нас, я люблю тебя, ба? ХӀусамнана, дӀатаго и сурт. ЦӀа зезаг деана йоцуш чохь Ӏаш, зудчу дӀатаго. Дела, в любом случае, хӀусамнас ревновать там и положение, вас положение. Дог баккхар лаьцна хьадис деша, Халиф. Значит, туа, бисмилла. Джабир рассказывал, посланник Аллаха сказал: «Если кто-либо из вас будет лежать на спине, то пусть не ставит одну ногу на другую». Этот хадис применим к тому, у кого нет штанов под его одеждой или рубахой, например, как в хадже под изаром. Если же у него есть штаны под одеждой, то другие хадисы указывают на то, что это допустимо. Аллаху а'лам. ХӀорш пуч маша ваьхна, ког тӀе баккхаш яц. Дела, хьажа. Яца мегаш дац бо, а вуьшта даккха мегаш ду ба, а вайн гол ког баккха мегаш дац бо, дуьйцуш дац рейцал. Цхьа сирата тӀе дела. Оьцу лаьттача лаьтта баьхьа вала йиш ю хьан, мел дерг дан йиш ю, гол тӀе ког баккха йиш яц-кх. ХӀу, Ӏаркъал ши ког ирах а бахтина, баккха магош хиг дац царна, наверное, дӀасабахтина хилийта. ХӀинца цхьа оха кефиршна тӀе вогӀун волуш, я цӀа интервью вогӀун волуш, кхеча вогӀун, и нах, хӀинца хьуна тӀехьоьжуш гича, и ши ког дӀаса а тоьхна, хьан чул суна и хьала а баьккхина, охьахаар, серьёзно, деппа дӀа а тоьхна, и гӀоле хета суна. Это комфортно хуьлу хьуна. Ма-дарра дича, ши ког юкъаметтиг ган а ца го, хьан шуна. Это кхеташ шу, ас боху. ХӀун аьлла хаьа, Халиф, хӀун аьлла ду хаьа? Ахь ши ког замкнут бича дац, иштта Ӏаркъал вижича, удобно позиция яц иза. ДӀасабахийтина хила веза шен халат тӀедоьхна хилча дуй, чтобы готово был. Цундела. Интересно, хьадис ду оха сборник чохь. Бехк ца билла аша, бисмилла. От Абу Дарды передаётся, что пророк сказал: «Если два человека мусульманина идут вместе, и между ними оказалось дерево, камень или какое-либо глиняное строение, то пусть один из них даст салям другому, а тот ответит ему, после того, как они обойдут препятствие». Астагфирулла. Дохун догӀу, да? Эно делахь а, да, обойти надо. ТӀулг балахь, зено далахь, дитт далахь, башхалла яц ахь цуьнан иштта. Шиъ хӀинца куьг лаьцна хьавогӀуш ву-кх и шиъ. Хуьлуьйту, тӀе аьзина дац, и куьг лаьцна хьавогӀуш ву. Юкъахь дитта нисделла цаьршинна, дӀа а вийций, дехьа а вала, юха юха салам вала дӀавоьду-кх шиъ. Цхьа момент суна дагайогӀу, иштта дӀавоьдуш лаьтташ, дитта юкъе а дитти ма вала, цхьана агӀор вала аларх, цхьаьна дагадогӀу ца догӀу. Салам ца далар Ӏама я бак. Ма тамашийна хӀума ду. Абак, и дитта юкъа а дитина дехьа ваьлча, салам ца далархьама цхьана агӀор волуш вара вай, я муха дара? Момент даг ца йогӀу суна, я цхьаъ оьгӀаз гӀо гуй, цхьаъ дарах цигахь. Но факт, оцу юкъе, дитта нисделча, иштта цхьана агӀор вала аларх, юкъе а дитти ма вала аьлла. Жин дашо дала со сийна ойла еш ву хаьа шуна. Представь де, иштта там пачхьалкхе, иза вац вистхилочу. Иштта посол воуьйтучу хазнаг ваийта бахара шуьга, иштта хазна цӀе йолуш аьлча, цигахь болчарна хӀун дагадаа деза? ЦӀе хаза хила еза шуна, цуьнан виц ма лолахь. Хазниг карийча, цӀе хаза ца хилахь, цуьнан иза вахийта вариант яц. Аса-м цхьа коьрте хаза хӀума догӀур ма дац, и къамел хьакхаьчна дац, и ойла еш ву сан, представь, мел йоккха дебил хила. Хазнаг ваийта шен бохуш. Халиф, и скопировать дина, хьадис аса дӀадахуьйту, кхано ца карочу хенахь хьадаийта бохуш, иза ватан бу. ЧӀогӀа дика хир ду. АллахӀ реза хуьлда. Представь де, и Василий вац, Ибн Василий. Мел дерг Ӏамина метташ вара аса уже, оказывается, кхин а ду цигахь шорта. ДӀавала, Абак, аса олуш ма ду, 10% байна. ХӀинца хьадиллина ма дац, а дермо яц. Яра начало бен ма яц. ХӀинца и аьлла, Галбуракъ, и айса хӀинца дийр ду ас бохуш, уьш саррана иццо дой. Ну, раз яр, короче, коьрте ца догӀуш, а дермо дукха ма яра, арабский, а «Тысяча и одна ночь», а сказкаш яц, дебильный. ХӀинца и Василий аьлла долу и хьадис. ХӀинца юха а кегадан цхьа юхане а и кхин хьадис дага а деана, именно цуьнан смысл чу хӀун дара. И дуьйцучийн даг ца дахьа, юха хӀинца юха даг ца догӀу суна, коьрте ца догӀу суна, представь. И Василий а ма ву, Ибн Василий. Иштта ма вара дӀавазийна вай брат Василий олуш чохь хьадис ма ду вай. Халиф, ахьа хӀунда цкъа дагадеанчара хьастагӀа аьлла, иза а дицделлера хьуна, а цхьа кино отрывок ецара ахь гойтуш. А, гой, я ца яйтина хьуна, аба. Собар де, собар де. Шайн дис. ДагайогӀахь, иза а тасахь суна. Дела реза хуьлда. Массарна, массарна. ХӀинца хьовш хьуна. Коьртачуьра даьллера суна. Дагаваккхар. Халиф, Абу Хурайрегара кхин цхьаъ ду хьадис. Посланник Аллаха сказал: «Если кто-нибудь из вас зайдёт к своему брату, мусульманину, и тот его накормит едой, пусть не спрашивает о происхождении этой еды. Если тот поит его каким-то напитком, то пусть попьёт из этого напитка и не спрашивает о его происхождении», боху. И стенна аьлла суна хаьа хьуна. ХӀокхо мелкъанаш даа ма хилли, ша волчу хьошалгӀа баьхкинчара. ТӀаккха цхьана зудчо проболтаться дина, хужижиг ду аьлча, мелкъарча ду аьлча, вуьшта юучара соьццо. ХӀокхо, короче, хӀун долуш аьлла, иштта, короче, хьарам дац, даьӀнарш ду шуна аьлла. Вукхара кхин ца йиъна кхо, мелкъанаш даа хилла, ша волчу хьошалгӀа баьхкинчара. Цунна аьлла хьуна цо, ма хетта, хужижиг. ХӀун мелкъа а баа мегаш бу, буй? Бу дера, бу дера. ХӀокху хьадис ду. Ас хӀинца доьшу шайн дис. Так, со кхин цхьаъ ду. Пророк сказал: «Если вы увидите тех, кто хвалит кого-то, какого-то человека в лицо, то бросайте в их лица пыль». Этот хадис передали Микъдад ибн Асвад, Абдулла ибн Умар, Абу Хурайра и Убада ибн Самит. Вай собар де, дуьхьал кхетта-кхеттана подлез юкъаш ма лелара. Цхьанна хьокхуш, вукхунна хьокхуш. Что позволено Юпитеру, не позволено быку ма ду цигахь. Шена ма ца аьлла цо. Кхетта со, дицделла со. И мелкъанаш дац хӀинца, жижиг хӀун ю ма хетта. Со тӀаьхьа ма кхиъний цунна, цо сайна аьлла, сразу коьртачу ма догӀу цунна цхьа хаза-хаза хьадис. Оккхахь ду хӀара, я Даьла, сайн цӀа тӀекхочур хӀара ву хьуна. Короче, ша волчу Зок чу хьовзийнарг хьарам йина ю олуш дара-кх вай дуьйцуш, кӀонтург шеги зок чу хьовзийна лехьа. ХӀара ду интересно хьадис, хӀара дукха кегадина аса хӀара. От Абу Хурайры передаётся, что пророк сказал: «Если кто-нибудь из вас бьёт какого-то человека, если на то есть причина, то пусть сторонится лица. Поистине, Аллах создал Адама по своему подобию». Астагфируллах. ХӀун боху ду, Аль-Бурак, хӀун боху дара? ХӀинца йоьттачаллахь, юьхь тӀе ма тоха бах цо, бах? Да, да, юьхь тӀе ма тоха боху Аллахо, Адам кхуллучу хенахь ша санна шех тера кхоьллина ву боху. А типа Аллахьан бетте хӀума яц санна, слушать долуш дерг ду. Абак, иза экран тӀехь дона специально пустыненаш, вообще ирша ма ду уьш. Вай долчохь дерш-м хаза хуьлуш, аса дестина долуш. ХӀорш ду уьш пустыне, мел арчо хаза ма ду. Вообще шелкъанаш, ящерицаш ма ю уьш. Ага. Короче, пророк кормил своих гостей ящерицами, аьлла, и аса яздина название. 7267. Тауба аль-Анбари сказал: «Как-то Аш-Шабби сказал мне: видел ли ты хадис, который передал Хасан аль-Басри от пророка? Я же сидел с Умаром, да будет доволен им Аллах, примерно полтора или два года и не слышал от него, чтобы он рассказывал что-либо от пророка, кроме этого хадиса», боху. Группа людей из числа сподвижников пророка, среди которых находился Сауд ибн Абу Ваккас, отправились отведать мясо, боху. Пайхамар волчу хьожа боху. Тогда одна из жён пророка сообщила им, боху, проболтаться дина, что это мясо ящерицы. И сподвижники перестали его кушать, боху. И посланник Аллаха сказал: «Кушайте или ешьте, ибо оно является дозволенным». Аьлла, представляешь? Или он сказал: «В этом нет ничего греховного». Шоба передал, что Таубуль ан-Анбари засомневался в том, что именно сказал пророк. Однако ящерица не является моей привычной пищей, аьлла. Это. И цхьа варан баич вообще. Вообще баич. Иштта зон цӀе бини, бля, дин, дин бар. Маш вал, хӀу дийца варанам азам, йоккха хӀума ма ю аз ду, уьстагӀ санна. Иштта удовольствие мича ло цо царна? Со-м ша цхьа уьстагӀ дӀакхо. Не, бакъ ас хьешан веча а хӀумам, куда бы ни шло, цо цига таракан шеина а хиг йон дика дӀаьржа. Ибра, иштта мангал тӀе а бана, хьовза а беш, аз нашид бохуш, мел дика бара, або. И нормально, мацвелча. Ибрахим, мел шу цхьа. Индонези ю, хӀу ю, цигахь базар юрташ ма хилла, удавш, питонш. Значит, Ибрахим, цигахь яра те, мичахь яра те базар, ну, цхьа бусулба нах бу цигахь. Йо, Ибрахим, суьйцуш яц, и цаьрга буьйсанна лента листать деш, со цаьрга уже масийттаза хьаьжжа, чӀогӀа жестокий хӀумаш ма ю, шайн дай дӀадахьаш. Ю хуьттуш. Цо юуш йолу хӀума яц, мохь оьхуш, прямо тӀаьхьа и корта чу буьйчу тӀе мохь оьхуш, дӀа кийра юлху цо, и таӀ. Йо, цхьа видео гина сан. Оцу йоккха бежана хӀуъу елахь цо катоьхча дац, уже всё, цӀий чуьра свернув. Да, дӀовш долу цунна. Паралич, йоккха паралич хуьлу цунна полностью. Шен паргӀат тӀаьхьа а оьду, юха глотать деккха цо. Ибра, и акха кхаьчна, и легаш кхаьчна, цхьамма со и видео тӀекхача хьоьжуш вара со цига дукха дерг. Акха кабан яц. И гӀортан чохь йисина цунна, Ибра, хӀун деш ю хаьий хьуна? Дитт дац, цу тӀе хьалхара шина курца цхьа хьала а йохуш, яхха а луш, Дела да, чу ма йогӀуьйтура цо. Представь, юха ца, юхане хьа ца Ӏетто, полный чу йоьллира цо, дитт хьалаьцна, дитт тӀе хьала а гӀерташ. И страшно аппетит йолуш хӀума ю жен. Дела, цхьа хӀума легаш кхаьчна, шаг дац хӀума бохуш. Цхьа вон дика нах чу кхайкхича, короче, варан тоьхна тӀе ваьккхича. Вирус йолуш Ӏийна болу бая, бре, вирзан кхехко езар яцара, по-любому. Я цхьа осетинаш белахь, не знаю, оцу цхьа укхаза чу гойтуш, массо а хенахь цхьа уьш юуш, готовить еш, цхьа, я не знаю, гуьржий бац моьтту суна уьш. Цара удав, бизон, цара ца кегош. Крокодил ярах цара кечош дац. Шашлыкаш мел еш. Крокодил тӀаккха мегаш ю-кх, юй? Я. Тахана-м дика болх бан шу шуна яра вай цхьа а кхин прерываться а ца дан, дика хьан хеза. Эх, борзо цхьа доӀанаш дина ма цунна. Буьйса дика хилла шу, хӀун деш ду? Ибрахим, могушалла ма ю? Да, веза маршо. Ибрахим, хьуна хезний посолчохь лаьцна долу хьадис? Посоллахь лаьцна? Да, посолчохь лаьцна, Мухьаммадин бахкуьйтуш болу. ХӀан-хӀа, хӀун ду цигахь? ДӀадоьшу хьуна, бисмиллахир-рахманир-рахим. Абдуллах ибн Бурайда передавал от своего отца. Хезаш вуй со? Шуна хезаш ву. Который рассказывал, посланник Аллаха сказал: «Если вы отправляете ко мне посла с каким-либо посланием, то отправляйте того, кто обладает красивым лицом и красивым именем». Не понял. Ещё раз можно? Можно. Абдулла ибн Бурайда передавал от своего отца, который рассказывал: Посланник Аллаха сказал: «Если вы отправляете ко мне посла с каким-либо посланием, то отправляйте того, кто обладает красивым лицом и красивым именем». Ну, безбородый хила везаш ву те иза, хӀинца цунах муха кхетар вара? И ас аьллера, Ибрахим, чо баьлларг ма ваийта бохург хилийта. Ну, естественно, а дуккха хӀу, муха хила ду? ТӀаккха, халиф, и Урва, Будайра хаза хилар ву, и шиъ вуй цо дӀавохуьйтуш хилла цуьнан ши посол? Цераш хаза хилча. Вот цу шен цӀе хезаш тоа деза хьуна, шен представление я, мел хаза хилар. Яра главное, шайх вецар, аз саннаг вахийта веш ву-кх, вай кху чу гойту вац, главное, цхьа бӀаьрг хьалхьаьжний, чухьаьжний вег. Иштта вег. Цо тӀе оьцу ма вац. Абак, вай долчо аьлча, представить до аша, хьан цӀе хӀу ю аьлча, Будели, хьан цӀе хӀу ю, Ӏур ю аьлча. Цхьа къиза дӀалур дара хӀокху шун. Де, приход цо бахкийтина вай, вайчара дӀа а бахана теркний те а царна цӀераш аьлла, шек ваьлла, вон сан. Церан вида а цаьрга хьажа Ӏаш хӀунца. Яра хьагайтина волу шайх вецар а, главный шайх вай. Цхьа бӀаьрг цхьана бирзиний, важа дӀабирзиний. Хьажа, яра вац, яра вайтича хӀун дийр дара те цара? Иза вац. Аллахьа иза ву, сразу хуур дара кхин Аллахьа вайтина гича. Ай, цунна ас туьллур ю цӀе. ХӀокхуьнга хьажа, Верховный муфтий Саудовской Аравии, хьо хӀара ву уггар чӀогӀа дин дойш. Ас, хьан бӀаьрг ча цхьаъ гуш, важа стигалахь везаш бу. Короче, сходра зоалли полный галле. Дальний, ближний летту. Цунна хӀун тӀе туьллу? Цхьа бӀаьрг вообще гуш бац цунна. Цхьа Будулай, цхьа ца тиллина, хӀун туьллу цунна тӀаккха? Иштта вай. Цхьа бӀаьрг вообще херст бахьана барна цунна цунна бари. Даджалинаг сам бу цхьаъ. ИбрахӀимс гайтинарг ма ву иштта, уьш меллиг иштта ву те вана. Цхьа, цундела аьлла хиг ду-кх цо цхьа жимма сибат хаза дерг вайталаш аьлла, йош тӀевоьдахь ма ша дог иштта лаг ма ву. Но Аллахьа личный враг ву олуш ца хеза хьуна, цара и инвалидаш уьш цигахь дин дуьйцуш вахьовшин бу, уьш цхьанна хӀума кхин пайда йоций хууш олий. Детский саде вахьовшин ба. Хьуьнжар-Бек ву-кх вай тӀорна. Хьожа вацара. Хьуьнжар-Бек цӀе юьллур ву-кх вай. Кхуза Европехь хилла-кх хьо цхьа заведенеш, иштта государственный учрежденеш хилийла олуш, со чу вахача. Кхаьрдаш вац со царах, даунаш боцуш, кхин а цхьа тамашийна, короче, конкретно инвалидаш буй, цхьа иштта, беттош, иштта а йолуш. Кхаьрда пурам дац царах. И то болх бо царна цига, хьо чу а вахача, сразу тӀаьхьаьжча а кхералаш, кхетий хьо? До того, вай, гӀаскхиш аьттехьа вайта ма вац иштта даже. Царна а даже болх ло царна нахана юкъе кхузахь. ХӀунда яра саг, представить дехьа, самый главный шайх хӀун яхь динарг аьлла охьахаьнна. Ткъа хьагича а даже къахьдала деза а дин дуй. ТӀулгаш хьалехьа боху де, вай да, пайда боккхуьйтур ву. До психиатрия яц, цу чохь ву иштта нах арабевллаш. Уьш охьа а ховшина, охьа а ховшина вайн, пропаганда мегаш бу, шена тӀе вайта ца лаьа цунна, дуй, иштта хазаг вайта баха шена тӀе. Еш санна гуч всегда тӀе вахийта, хӀара цхьа варан кхеллина хӀума бара цунна. И да, там что-то нехорошее подумал, Яра хӀунда цхьа специально кино яц, цхьа страшный хӀуманаш хуьлуш йолу кино чу ца вича карог вац-кх иштта верг дуй. Натурально бат ю-кх цунна хьагуш. ХӀунда аса хьаоьну, цхьана хьехам бан Ӏахайча, аса берашна хӀун дагадогӀу те? Это серийный убийца тера ву бан. Не, цхьа кумарик беш волу, цхьа кумарик вац, мехкахь. Хьо юкъа хӀунда цхьа, юкъа яьлла гиний хьуна, цхьа остановке цига дӀа а хӀиттий, иштта зависать даш а уьш лаьтташ цхьа синтетика елахь, цхьа кайфаш лелош, гӀаскхиш а уьш гайтах цара. Хьажа, охкуз хьажа. Примерно. Иштта ву хӀара. Цхьа дика кумари ца деш. Цуьнан бӀаьргашка хьажа, цуьнан бӀаьргаш вообще цхьа а цвет де уьй цуьнан. ХӀунда саг муха хилла цхьа, цхьа прикол еш чу ца кхуьссича. Иштта саг цхьа хьехам беш вуй, эр дуй аьлла, как можно его? Бусурба де дуьйцу, представь, не? Да, хьехам беш. Да, цхьа шайх, да. Бабу ву, цхьа бабу. И цхьа ши маӀа велчхьана, нормально дӀанислуш ду. ИбрахӀим, муьлхачу бӀаьрга царна доьшуш ду те цара? Цхьа бӀаьрг цхьанхьа хьоьжуш ма бац те? Но нейролинк чу иллина, цхьа дополнительный, со стороны хьош погума. Киборг ма ву, робот. Коьртачохь чип ю цуьнан. Цуьнан уггар ирча сурт хезна, цуьнан и ибан баз вац, интернет чохь язйича хаза суьрташ ду цуьнан чохь. Ибан Баз аьлла. Вай суна-м и верховный муфти и гичахьана тоьаш ду суна, и уггар хазнарг и ву-кх церан суна. Ибн Баз бара? Ибн Баз ву цуьнан кхин а уггар ирча сурт хезна цуьнан, цкъа просто язъян хьажа. Бу цу чохь, овш боцург кхин а бу. ХӀара вукхо гайтина долу сурт ду просто, уггар ирча сурт хезна цо, иштта хаза суьрташ ду цуьнан чохь. ХӀокху тӀехь АллахӀ санна трон тӀехь Ӏаш вуй. Цундела аьлла-кх Музаммо, овш тӀебахкийтахь ша резко мотт сеца висар кхоьруш, кхеравалар кхоьруш, хазверг вац шена тӀе аьлла. Хазнаш ледаро хила хьуьйцу яц цундела. Стар бен рас аьлла неӀ тоьхна хьай иштта спросоннина Ӏуьйранна араваьлла, юьхь хьагича, хӀун хила ма ца хаьа дуй, эр ву ду те, эр наяву ду те, гӀенах ду те, шайтӀа ду те, эр аьлла. Обморок хьавожа там ма бу, обед дӀаго. Цундела ма бахьа цо ваша, цхьа мелла хазнарг вац шайна. Дукха ирчанаш баьржина бу цхьа, цхьа. Хьажа церан, тахана а вай, Ӏуьйранна а дуьйцу ойланна, уьш кочевать деш лелаш по пустыне, эцу шайн, цхьа тоба, цхьа клан гулъелча. Цундела дона церан шича меллиг ялош магийна, хӀунда аьлча кхин тӀекхача а, юххе дӀа гена дӀаваха веза, хи тӀе ваха а, Абак, Абак. ХӀорш гича нах, хӀорш гича кхаьг дӀа ваха. Гички чу кхин ши сурт даьтта, уггар хазнаш даьтта хьуна хьуна. ХӀора. Мел хаза вуй? А? Да, ма дин дуьйцур ду цо, да? Стопроцентно дойуш ду хьуна шадерг. Хали хӀокху на углу, сагӀа доьшуш тип вац, цунах тера ву-кх. 100%. ТӀаьххьара гайтинарг уггар хаза сурт дара-кх цуьнан, на паспорт даккхинарг ду цо иза, наверно. Ясир Арафатех ма тера бу уьш, ванан, вежарий ца хилла те уьш? Олу шуна Ясир Арафат олу Палестинера хилларг. Дера воху. Цуьнан тӀуьжа тӀе бетташ теллинарг вац, мел тера ву а царах, царах хьаваьлла ца хилла те. Ясир Арафат ма хилла хьо террорист номер, уггар чӀогӀа номер один йолуш, положение йолуш. Ховш хиг ду вайн шуна. До палестинец вуьйцехь, шайн куьйгалхо, Путин мара ваьттавелла. Ву, ву, ву. Цунах тера бу къовсуш, чё-то, видать. Цхьана семьях бу метташ ву со. Ва ву цхьа умалшонный йохьийна, ва ву. Из этих генетиков. Вац баа ву церан. Кхунна агӀор бекъабелла бу кхуьш, дин тӀехь лелаш берш бац. Воины Иисуса бу, шиш Ӏаниш бу, золотая середина лаьцна. Вовшах жимаш арадеш. Халиф, кино ахь мича тесна, личку тесна ахь, я вай общий кху чу тесна? ХӀинца со вуй хьана лоьхуш, ас мичахь и сохранить йина ца ву. Мила, Албура, хьуна дагайогӀу иза кино название? Шу кино виц курсе вац со. Отрывок юха а гайтахьа цхьаьна дагайогӀу кино. Этом цих карира хьуна. Отрывок яла гайтахьа, Халиф. Исторический яра, Албурак, если я приму веру. Каждый порядочный христианин туда попадёт. Ты веришь? А мои предки? О чём ты? Увижу ли я их на небесах, если приму крещение? Увижу отца. Халиф, старый ник йоцуш, нулевой где-то 2007-8 года, эцхьана юкъаяьлла йолу Беовульф кино йина чух сой. Дьявол? Беовульф. А, кхин название ю цуьнан. Абахьен цхьа карор ю сан. Схьажа, Беовульф йина чух сой 2007-8 эцхьана яьккхина хӀокху. Ваш старый ник йоцуш. ТахӀунца вай дуьйцург дуьйцуш. ХӀунца 2000-м яьккхинехьа. ХӀунца вай дуьйцург ду-кх цо цу чу дуьйцург. Амма вай кино а хьаьжна дуьйцуш санна нисло аса уже, дац? Муса, вай тахана выходной долуш санна, ца хи тидам бини шу? Хьайна? Муса. Алиса, там, тези, там, и всё. Сурсат, четверг, пятница, би боб, беш ма яц, там, понедельник тоже. Понедельник, тахана кӀиранде дацар вай? 12 даьллачул тӀаьхьа смена хийца ма ваций? Кхана с утра дӀа болх дӀаболалуш бу-кх церан. ВАПе хьал ца латийна, Так и так, Ӏийса а вена, Султан бакъдерг дийцича ца хаавелира суна, вийр ца вийр ца хаьа. Халиф, Радбод аьлла герий кино название? 2018 год. Радбод аьлла яра цуьнан название. Вай 2018 год яра кино. Ва суна дагадогӀу, ва. Кхоса ссылка хьожу сара са чу. Эльбурак, раб Бога элира. Это собар делахь. Король Радбод аьлла иза, Халиф, точно яхь сажита. Ссылка кхоьссина, Халиф. Хьалха исторически киношка чӀогӀа хьажа керах долуш, интересно хьежара, тӀаьхь-тӀаьхьа цхьа, хӀинца иштта вай юьйцучу темий, эзий цхьа чӀогӀа совпадать деш, цунах интерес йолуш хеттара ас, ца карахь хӀума дац цунна. Халиф. ТӀаьхьа кхана. Я, исторически хаза ву. Кхоккха йона, мила цо бохург йона, хьажал дӀахӀоттийна цу момент. Эльбуракс аьлларг йона цу название, сан дӀакхуссу. Людям нужно давать то, чего они хотят. Добрые сказки о героях и страшные сказки о грозном боге. Наши отцы в это верили, а мы нет. Но пусть это останется нашей тайной. Ты не думал, как тебе удалось выжить? Всему есть причина, Молчун. Радбод, он дело говорит. Ты все еще любишь его. Вы выдали замуж мою сестру и позволили ее крестить. Ты поступила правильно. Вот увидишь. Тебе придется приспособиться, чтобы проложить путь для будущих поколений. Ты веришь, что боги ничего не решают, но они послали тебя сюда. Меня очень тревожит непокорность варваров. Никто не будет указывать нам, как жить или во что верить. «Король Радбод. Последний викинг». Фильм Роэля Рейна. Иштта хьатаса, аьтту бала. Дела. Ма чӀогӀа сходиться деш ю-кх истори вайчунца. Любой язычник бац, иштта, короче, шайн хӀуманна тӀе дӀа ца бовлуш, шо хӀара империяш гӀаттача, шу хӀун аьллинг шу, язычникаш цара аьллаш, и цхьа гӀо хӀума долуш санна, царна и маьӀна деллаш, именно христианаш боху, хӀинца и жӀараш эцна дуьхьал бовлуш бара и царна. Иштта бусалба нах санна бале а бойла лелла бу уьш, когда через вот эту идеологию можно было на троне усидеться, к власти прийти. 100 миллионов вовшех гасить бина эцу христианаш. И чухула догӀу иза кхузахь Европехь лаьтташ йолу церквашка нийша музейш хилла. И вай цӀахь долу маьждигаш иштта музейш хила лаьттар ду, цу чӀогӀа власти валош ца хилча, хрена с два чу оьхуш, шайн киснара ахча а дойуш, маьждигаш латтош, АллахӀе дуьхьа хӀорш ракам хӀуьттур бу бах, хьожур вара со, хӀара молланаш, хӀара балаболаш, хӀокхарна дин мел чӀогӀа, иза дийне валахьара со. Представь, тахана-м технологиш ю иза, я кхидерг дан. ХӀинца кхеран старыеш мел чӀогӀа йина ю олуш юй, да тонкая работа там. ХӀинца лаьтташ ма ю олуш, ну, цу чу вечу. Просто иза Кёльнехь ерг хьажахь просто, къаьхьа де ду-кх. Просто къаьхьа те времена иштта архитектура. До того къаьхьа де ду-кх, тахана технологияш йолушехь, хӀинца массо а хӀума долушехь, ялур яра те аьлла даже движенияш ю-кх цигахь еш. ЧӀогӀа хаза хӀума ю-кх цара йинарг. Иза Кёльнехь мел йолу. ЧӀогӀа лаьтташ ю, лаьтташ, мел дуккха хан ю олуш йина. Представь, не? Цара просто цхьа уже шаьш ехкелла а крошиться дина, охьаэгеш. ХӀунда цхьа реставрировать ян йолийна кхузахь олуш, они поддерживают. Ну, мел чӀогӀа тонкий болх бу цигахь бинарг. Страшно къахьегна просто. Варвары муха боху хезарий хьуна хӀокхо? Я беспокоюсь за, короче, не за покорность, муха элира цо аьлла. Короче, контролехь латталуш вац и варварш, акхарой типа. ХӀинца хӀо гӀазкхашах вай, хӀокхеран даш хӀинца. И стихотворенешкахь хӀара Лермонтовый, Пушкиний, хӀун динга бохуш, цу чохь а. ХӀинца вай хӀокху чохь хьастагӀа дийцаре. И дикие тех ущелья племена бохуш. Это цхьа хаза дош олуш, и преподносить муха акхарой ю, типа. Это дикие тех ущелья племена, типа, дикий племя ши боху вай, президент, диканиг олуш вара. Шен варе ден неӀалт цӀехь тила самый хороший русский чун вайн диканиг аьлла волу. ХӀара уггар хороший русский вац, шен варе ден неӀалт цӀехь тила цунна. ГӀазкхи вац цунна, я Лермонтов нохчо ву боху. Астагфирулла. Цхьа дуэль йина вац, дуэль ша нохчо вуй хӀума. Князю ичира историю. Цхьа манкурт дӀаэхна цаьрга, йошка цаьрца Ӏийна хаза тӀаккха. Ана воккхал ца Ӏийна, иша нохчо вуй хиъча, цигара къурба уже ши барт, бин барта болуш, короче, вийна цаьрга, ну и дуэль хилла аьлла, история придуманная ю. Иза князь чу ваьлча, цуьнга хаттийша, подробно цо дуьйцур ду шуна. И момент яра иза кино чохь цо варварш аьлларг. Иза гӀазкхаш вай хьо, любой империн вон цхьа гӀо цӀий, цхьана агӀор шайн нах бац, цаьрга и къам хӀаллакдайта, цхьа зелёный свет, иза яц, и тумблер дехьа тома еза церан, типа, уьш яйа мегаш хӀумаш ю, язычникаш. Именно оцу христианаш аьлла ду и. Это любой шайн маттахь, Делах, шайн маттахь, Дела хьахош шайн цхьа Делах тешаш болу нах язычникаш аьлла, цара аьлла ду шуна. Именно хӀара. ХӀун олура цунна ала? Шен Даьла, жуьгтий кхеран общая тема хӀокхеран. ХӀара мифологеш яц, хӀара Делах тешар, хӀара юкъа яьккхина. ХӀара жуьгтий динаш ду кху ша деш, ша волу пайхамар жуьгташний, Ӏарбашний ваийтина. ТӀаьхьарий Ӏарбашна ваийтина. Это уьш ша веш жуьгташна бохкуш бара. Это хӀокху именно хӀокху идеологеш шайх хӀумах тешаш воцуш волчунна цхьа цӀе кхо. ХӀинца вай хӀун олу? Муртадш, мунафикъаш, кафирш. Ца олуш хӀума ца дуьту, вай мотт буьйцу ублюдкаш. Это, а цаьрга олича, ега иштта тӀеховшина идеологи ю. Это вообще чужой идеологи тӀе а хойшина, шен къоман нах магадо иза идеологи. Хьайн къомах волу таг вен магадо хьуна цо. Иштта хӀокху идеологеш шен ден мера догӀуьйту цо, дин къам дац, шен хӀун гӀулла ца вуш, ша сенга доьду, ша хӀун юьйцу, шега хӀун юьйцу ца вуш. Полный неблагодарный, хьакха ублюдок ю хьоьх. Это оцу идеологеш. Эцу христианаш 100 миллионов вовше гасить бина шуна. Ди уггар хаза и зудбераш дагош, веддаш ду бохуш, и цӀемешеш дац и та. Хьоцун ала. Голубоглазаш долуш, и цӀемеш йолуш, и зудбераш дагош хилла, цхьа веданаш ду бохуш, типа, дукха хаза йо, ведма, цхьа хӀун аьлла, иштта потусторонний сийлаш болуш вехар бохуш. Ӏоьртачу цӀергахь уьш боццу шашлыкаш еш царах. А цу чухула тахана власти ца вала, вайн тахана гуш ю-кх Европехь церковш. Это, музейш шина лаьтташ ю-кх уьш. Иза маьждиг шахар ду аьлча, стопроцентно уверен ву со. Стопроцентно. Кхузараг яц, Алих, иштараг. Кхузар кӀиран дийна, иштта шайн свадьба йолуш, эцчу боху, Под ойла каситтеш. Кхин цхьа а цу чу воьдуш, цхьа хӀума, колокол тоха цара, цхьа дӀа массаза долу. Ну, чӀогӀа йина-м ю уьш, жима юьртахь елахь, дукха яц уьш вай цӀахь санна, 1600, 500 дин яц. Ну, чӀогӀа йина ю-кх, если церан временаш хьаэцча дуй. Просто вай къам ма, и тӀом дӀабаьлча, элита, мангал тухуш ерг, хьекъал дерг, ша вегго хьара лаьтта хуьлуш, бойуш, тӀепазбойуш, чубухкуш, къоман уггар сопротивление. Иштта тоже дукха старинный ма ю вай башнеш. Цундела я всё равно, суна дагахь, хӀинца тахана а даьхкина вай кхуза Европе. Иштта некъ хӀета а хилла, тӀемаш болуш вай миграци шена кхуза. Цундела цхьа вайх терра характерш йолуш кхиберш кхузахь нисбелча, уже цец ца валла-кх со дуй. Тахана цхьа чувствуется дуй шайн чистокровно кхуза шайн вег. Вай ала кхунца вайн юкъе тӀебаьхкинарш ши хамалай а цӀийца вегги, иштта мотт бийцарх ма ца тоьи. Иштта цхьа тахана хьуна кхуза аренца хьажа а Ӏале, иштта цхьа а цо вистхуьлуш дуьйцуш, иштта а шен истори а хӀума а хаа аьлча, уже хьуна цхьа даго цхьа Ӏале хьажа, цхьаьна тера дона аьлла. Уже нельзя исключать олуш, вайх хьабевлла бу аьлла дуй. Абак, нис, олучен дагадеа суна, хӀинца тӀаьхьарий цаьрца лаьмнашкахь кегийна меттигаш. Галанчожский район ю моьттуш ву сан как раз, хӀора дай хьаболу меттиг. Ица меттехь цара кегош латта бухара. И буха йогӀун, и бӀовш, и шайга латта буха ю уже 2500 лет примерно, короче, оценка ю царна нис, немцоша переселение, шаьш с Кавказа, в частности, в Чечне, шаьш дайша переселиться дина хан ю боху. 2000, 2500 лет олу цара, иза шайн историкаш цара дуьйцучу хенахь, шайн раскопкаш царна. Нис хӀокхахь кегош йолу хӀумаш гой, ас хӀинца маца баьхча, хӀинца ас вообще цхьанний сайн ницкъ кхочуш кегийта яцара, цхьа хӀума тӀехӀоьттина ас хи. И ван волуш, короче. Хазна сан ущерб йо цара цу хӀуманна. Ну, давай, хӀинца момент гайтеш. Ассаламу алейкум. Сегодня 31-й день автономной археологической экспедиции Комплексного научно-исследовательского института имени Ибрагимова Российской академии наук в горах Галанчожского района. Это первые археологические раскопки, проведённые в Галанчожском районе, а также первые археологические раскопки, проведённые на памятнике поселенческого типа. Здесь нами был выявлен памятник поселенческого типа, датируемый скифским временем. Исследованные нами сооружения, по всей видимости, представляли из себя жилища, где было встречено большое количество костей, керамики, датируемые V веком до нашей эры. Здесь мы можем видеть стены, которые были сложены из камней, а также каменную вымостку пола. Южной части данного сооружения представлен дверной проём, проход. В западной части наиболее лучшем сохранности оказались данные сооружения. Сооружение номер 2 представляет из себя комнату размерами ориентировочно 5 на 5, где в центральной части находился очаг. По всей видимости, здесь готовили пищу, а также прогревали данное сооружение. На данном столе находятся индивидуальные находки, которые позволяют нам хорошо датировать данный памятник. Это венчики сосудов с орнаментом, кости со следами обработки, каменные пряслица, каменная подвеска, оселок, железные ножики, более крупный оселок, фрагменты ручек сосудов, разные типы стенок сосудов с орнаментом. Всё это в совокупности показывает нам, что данный памятник имеет возраст около 2500 лет. Большая часть сооружения, выявленные на данном памятнике, примыкает к современной дороге восточнее от данных двух сооружений находятся ещё хозяйственные, по всей видимости, постройки, где также вымощен пол из камня. Данный памятник является уникальным, потому что ранее, как говорилось, не было исследовано ни одного памятника поселенческого типа, а тем более памятника возрастом 2500 лет в горах Чеченской Республики. Дала мел дукха дӀаяьхьна цигара иштта хӀуманаш ю, аса гӀаскхаш. 90 процентна маьӀна. И къам арадаккхинчийн яьхьна, шолгӀа тӀом болчийн яьхьна, хӀинца шайн ма хета, шайн кайф йолчу ахка а окхуш хӀуш ю. И кабанский история хӀун динг, три период йолчийн нах йолу даккха до. Цхьа шайга лаьтта буха йолуш и цара хӀу аьлла те, везан Дела. Ма чӀогӀа йицло суна и старые церан названеш. Гробница. Не, и ца олу, ца Ибрахим, хьуна дага ма дари. Цхьа лаьтта буха яккхи уьш. Цара хӀу аьлла цу периодера. Ас до чохь яийтар кхин местоположение кхуш. Цара дӀаяхьна меттиг яри. Ас дийцар кхин дагадо. Кременск. А, Амстел. И кабанский период йоцуш важа хӀу яра кхин, цхьаъ яра кхин, цхьаъ аларх цунах. Ша срон цхьана метте дӀаюллуш. Ша йолу деши, дети. Короче, около 2 тонн деши, дети. Бронзовый век. И яц суна. Кхин цхьа период ала. Копскин, ца вийци. Ма хӀитта ду-кх на Кавказе культура. Ю, цара хӀинца дуккха хьаяха йолийнарш яцара уже место, но Шелковское яьккхира цара. Но Курган, Курган. Тот, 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 и Курган скриттин. Около 2 тонн деши, дети, и тарш, сатарш, короче, пхьегӀаш. Ханкалара бахка а баьхкина, шаьш дӀаса а лаьхкина, давайте таӀе аьлла, шаьш меллаша шайна кариш дӀаса лаьхкина, иштта чу бахана. Лаххьана хӀума тӀе а йоьттина, Ханкалара дӀаяхьа бахара цара. Само йоккха курган хилла яра кхин кари. Везаш а хиг йогӀун кхалих шош цигахь. Ю, уьш лоьхуш совцуш ма бац уьш. Ну, аса гӀаьскхаша кера йолуш дӀакъайлолу хууш дуй цаьрга. ДӀа ца йитча, ца йитта цара. Не, представь де, хьан къоман шен-шен периодехь хилла истори яц. ТӀоларнигам хьаькхна, чин бина, ягина дӀаяьккхина, уже лаьтта боху Ӏорам бац, и тӀехь дӀахьуш бу, юкъа метта йолу хӀорш а юкъа. Вай варе дайша вайн хӀун лелийна ма ца хаьий? Уьш а, может, зударшна тӀекхийдина хир ма буй, уьш а бохуш. ХӀара проституткаш ду юкъа, хӀокхара цаьрчул чӀогӀа дог ма эдо, хӀара кхахьпанаш дац, хӀара. Шайн цӀахь Ӏаш, цигара хьал доккхуш дӀакхоьхьуш дерг ца гуш бан. Цундела дӀа а яздина, охьадиллина хӀун ду вай, бохуш кхета. Эццахь ду-кх иштта дӀахьош ю-кх, хӀунда оккхуза цига тӀе охьахевшина боллушехь, хӀунда тӀаьххьара карийнарш яхьа а яхьна, цара дӀа ма яьхьна. И всё. Шу тептар мичахь ду? Бохуш, чу йохуш, нохчийн мотт бу, жела а йоьлуш, котамаш. Это, йохуш, шаьш нохчий ю ала боху, Дела вазлора яц. Вообще-то хьасам бац шуна, я дегӀаца сица цхьа хӀума дац шуна нохчий. И багара мотт бицбелла балара шуна. Бида хьожа йоху суьйлий. Иштта дӀадоьдахь, а мотт а бицлург боху цара в течение, иштта хӀинца тахана санна йолуш дӀабоьлху, через 20 лет уже нохчийн мотт моде хир бац хьуна. Аллаху афиг, хӀун яхь динарг, а дешнаш вообще хезна а дац хьалха, хӀинца готтур а ала гӀерташ, мел верг дукхох берш а олуш дерг хӀун ду а ца хаьа даже. Слепую дӀа чубоьлхуш бу. ЖовхӀарс муха иза тӀехь? Увидел потенциал, который им через тысячелетия не достичь. Наша история, вай потенциал га а гина. Приехали куда бах, со, представь де, цхьа банки ца боху, цхьа герз долчий ца боху, цхьа стратегически важный объект хьалаца ца боху, хьаькхна сразу музейный архиваш, представь де, диъ шарахь гуллинеш яц йолуш йолу хӀума, хӀокхара, короче, дӀасатекхина йолу хӀума хьагуллина. Представь де, национальный музей тӀе муха летар бу. ТӀаккха ойла еш царна нохчийн истори царна мел новкъа. ТӀаккха мичахь ю истори, мичахь ю охьадиллина, мичахь ду тептар? ХӀинца иштта а ла а догӀуш, а цо дуьйцуш дерг хаза а ца хезаш, Ӏаш бу те хьош? Абак, хьо хезий кхин цхьана тӀом баьлча национальный музей тӀе летта олуш хезий, хезий хьо цхьана? Ала, вайн ду уьш иштта преследовать долуш. Яздина, просто так дӀайиллина кинишка, кхин ерг даже яга а еш, меллиг дӀайоккхуш, шайга мичча ма юй цара. Акхарна хӀунда ца го ца хаьа суна. Вай санна лергаш ду церан. Аса Дудаевс цо дуьйцург. Просто истори ю аьлла. Акхарна иштта цхьа муха аьлла хедирчу охьа а иллина хьуна юург санна, хьаэна хьажал хӀара а аьлла санна охьайилла еза метта. Истори Ӏамо езаш ма ю каждачо, со а цхьаьна. Ӏамийнехь тахана спорш хиг ма ецара. Историл хьалхох вай религия Ӏамош хилча, историл Ӏема ма яц. Йиццал дӀа ма яла сразу. Йиц керлаьккха езчи, ахьа ма бохура, первый воккхушехь хьаоьцург, естественно, музей. Значит, цу чохь ма бу бух. Башнаш уже кхана лам цара хьа а баьхкина, с фундаментом дӀаяьхча со цецволу вац. Маршалла ду шуьга массаьрга. Цец ма волу, цхьамма цара йитина а ца хилча, дӀовш ма ю цара массо а ма. Да-да, марша вогӀийла. Тахана оццул бомбанаш, ракеташ йитинешшехь, склепаш, башнаш, бухханаш, фундаменташ йисна. Оцу фундаменташ тӀе вай яркина знакаш уьш йолуш ма ю. Но цара тахана уже хьа а баьхкина дуй, уьш с корнями уьш выкапывать еш, дӀаяьхча, уже всё, кхин а цхьа 20 лет, и всё. Не докажешь ничто им. Просто цигахь лела хала ду, экскаваторий, овш лело меттигаш бац, цундела они недоступны, хала йолун дела йисана ма ю уьш. Вуьшта аьтто, и ракеташ йиттина, бомбанаш йиттина. Кешнашка еттара цара. Кешнаш дуй? Цига еттара цара дуй? Ца лелош дацара. ХӀинца хӀара хӀумаш четвёртый, десятый век юура хӀара хӀумаш. Цхьана шайн музей чохь гойтуш хилча, тӀехь жӀараш ехкина, хӀорш хӀу, хӀорш вай хилийла дац, хӀара дагадогӀур ма дац иза, хьан цхьа кресташ даьхкина. Хьуна хӀинца дагадогӀур дацара хӀорш. ХӀорш хӀинца Ӏалам-юьртахь карийна ю хӀорш, представь дац. Ял дукха хӀума ду цигахь, просто къаьхьа ма ду. Это, цара охьаегна цхьа цуьг бен, хӀума яц цига охьаегнарг. Это, до. Тахана-м, Халиф, дика ду а хӀунда заснять дина, вай карийна аьлла цхьа видео уже йолуш ма ю, хотя есть этот документ у нас. Ткъа хьалха а снять я кехат цхьа а отметить дина хӀумма а доцуш дӀакхаьхьна ма ю уьш. Кхетий? Иштта тӀаьххьара гучуйолу шаьш хотя бы уже всё, хьажа, карийна а ю, оццу хенахь карийна а ю аьлла отметкаш. Я надеюсь, хиг-хиг ву-кх вай цига историк, вай кхин вай дӀаяздеш. Аша иза ца цигахь карийна гӀазкхашехь цхьана хӀуманна тӀехь теша мегар ма дац и. Шаьш до цхьана изготовить дина хьаейна хӀара там болуш. Яц, изготовить дина яц, иза вай ю, француз. Это наша изготовить дина. Дала нохчичо оккупировать дина, раскопкаш, вообще там под вопросом всё, всё. Не, хьо ладугӀуш ма ву вай цигахь, мел дукха дӀакхаьхьна хан уьш. Вай кара ца кхачича, вай бух ма бу, вай вари деш бух бу, кхетий? Ну, иза вайна ца хайта, тохе хьагул а еш, цара дӀахьо. Вай кара кхачича яц, и юха цара шайна луучу агӀор яздеш ю истори. Ца ду вай дуьйцу. И бах, аса ваша, ну, я со ца теша, сайн дайша буй, цхьа золото тӀехь цхьа кубикаш, бубикаш еш дуй, иштта лелла аьлла сан дайша буй. Француз. Француз лоьрашна тӀе вогӀу веза хьо Франция. Франция лоьраш бу. Франция лоьраш бу, француз тӀе вай хӀун бу, хьажа гӀехь дац хьо. Да. Вай цӀердаьхча нах кегийна цара, чохь вай цӀердаьхча нах дуй, чӀогӀа дукха кегийна цара, вай латта дац массо а агӀор. Акхо боху, ку ду хан, хӀунда цу тӀе а кресташ овш долуш, кхунна хӀуттуш долу сурт а овш цхьа, муха ала, хӀунда цхьа православный, цхьа а сурташ ду кхунна хӀуьттуш. ХӀей, вай хьалха бусулба дин тӀедаллалц, вай хилла, вай Ӏар-дахар цхьа а вай я христианаш ца хилла, я буддисташ ца хилла, я исламисташ ца хилла, вай дин долуш, вай хьадаьхкина нах ма ду вай, малх, кхидерг вай природа яц хьуна тахана гуш йолу, а цуьнца Ӏаш хилла вай. Кхетий? Цхьа а кхин дин хилла дац вай. ХӀинца ахь аьлларг шадерг я прокручивал себе в голове. Ну, ас дуьйцу вопрос мичахь ду, а? ГӀаьскхиш бу цигахь дӀа а гӀоьттина раскопкаш еш. Вай там загвоздка. Да, гӀаьскхиш, ободе, ободе, ободе. Четвёртый век, 10-й век, деши хӀумаш мичара деана цара? Хьуна охьакхисса хьуна было ца. Йо, тӀаккха хьажал, тӀаккха. Резко дуй, цхьа жӀарш. Ага, собаде. Четвёртый, 10-й век, деши хӀумаш мичара деана цара хьуна, хьадоса, пич чу кхисса, хьан загӀараненаш чу кхисса? А тӀаккха я там не был, это не я раскопки исследую. Ма ду, хьажа, француз, гӀаьскхи хӀетта хилла а бац. Точно так же, уж вообще хилла а ма бац гӀаьскхи. Искусственно хьан вовшахкхетта толпа ю. Вай иштта Ӏийна бу, вай йолуш ю уже бух. Ма ду лоьхуш дерг вай, цара хьакарош дерг къайладаккха, хьуна вай массо а хенахь иштта Мухьаммад пайхамарий, Аллахьех доьшуш лелла метта хьуна. Вена ма дац 200 лет, кхиделахь, кхин ма дац 250 лет, кхин ма дац вай вевзина а вайна тӀемаш башший лелар. Кхин хьалхехь ма хилла вай Ӏаш. Кхета? Ма ду вай бух буьйцург тахана дӀа муха вала везий, велча хӀун дан дезий, бохуш, хӀуманаш дуьйцун дела, аса йина, эца империш завоевать деш, эца лаьмнашка хьаладоьлхуш, иштта Ӏийна ма ду вай, вай яккха территори йолуш хилла ма бу хьалха. Эльбурак, хьо чохь вуй хьо? Марша гӀо, марша гӀо, баба. Марша гӀо. И аша кегийна хьо чохь, и Ӏарблоша Тора, Инжил, и тӀе хӀунда ца эцна? Дийциний аша хьо чохь, и? Дуккха кегийна йина и тема, хӀинца именно хӀун боху хаьа, хӀун ду? ХӀинца цара тӀе хӀунда ца эцна, чу вазйина цара, Муса вазо, Ӏийса вазо, тӀе хӀунда ца эцна цара? Исказить дина ду аьлла яздина Къуръан чохь, меняя местами слова. Чохь цуьнца листа аьлла ду. Короче, за 10 аят ду-кх эццахь дуй, не, аятам за 20 хила там бу, суранаш дац, за 10 сов сура ду, где-то 13, 15 иштта. Оцарах. Суна гинарг хӀун дай, ас йо конкретно деш дуй. Шайн маттара дац аьлла, тӀе ца эцна цара. Кхетий хьо? Шайн маттара доцу дела, шайн дац аьлла. Цигахь ма бай хӀора адаман даийтина бу посланникаш аьлла. Каждый общинана, каждый народан. ТӀаккха цара тӀе ца эцна, йо, шайн маттахь де, шайн маттахь ма ду хӀара аьлла. ТӀаккха хьаэцна-кх цара. Суна иштта гина. Хьуна муха гина? Де, де, хьажа, хӀунда аьлча жуьгташа маса пайхамар вайтина? Всего 124 тысячи боху цара. Мел верг жуьгташна вайтина ву-кх вуй? Цара цхьа а адам, община яц ба, нах и ца веана, вайна веана а вац. Церан агӀор бай, цара шинна бай, важа Ӏийса царна юкъара хьавогӀуш ву, царна бай даийтина дац, ну, вукхара тӀе ца эцна, шайн маттахь доцу дела. Ткъа ас тӀе аьлла ду, шайн маттахь дацахьара, оьцур дацара аша тӀе аьлла. Шайн маттахь дац аьлла, тӀе ца эцна-кх цара, на понятном им арабском языке ду. Арабский, жуьгти цхьаьна тера ца хилла хӀетта мотт. Вукхеран иврит, иштта бу и мотт, кхечу хилла ца хилла суна цхьа гергара нахам бу уьш. Эр музам-музам цхьа проходимец волун дела, и ца эцна аьлла, хӀума дагадогӀу хьуна, иштта хетий хьуна? Сайн даийтина дац, шайн маттахь дац аьлла, дукха церан тӀаккха, цундела юха-юха, юха-юха повторяться деш ду-кх цара цигахь, шун маттахь даийтина, шун даийтина, шун даийтина бохуш дац. Хадижа, мила деваш ву а цхьаъ волуш, цунна тӀе а оьхуш, цига консультироваться а деш, дина ма ду цо, дина. Да, иштта хьадуьйцучун ду цара, иштта дина ду. Даже шен деаниг гу ду ца хиъна, цуьнан вукхо аьлла-кх цуьнга, Жабраил малайк ду хьуна аьлла. Цо иштта подогнать дина-кх цуьнга малайк. ТӀаккха муха хилла цара, как они это, цо цара эца, муха консультировать вина, хьалаваьккхина саг вац иза? Ца хилла иштта? Иштта ду, иштта ду. Ваша тӀаккха важа дохко ваьлла хир ву цунна аьлла дуй, ша униженный дань платить йийр ю хиънехь, шен батт дӀасаца Ӏийр ма вара. Им велла. Цундела мила вара, Варако вара цунна аьлла. Варако. Иштта ду, шен батт ца сецнехь дуй, иштта зуламе вахийта, хӀара зулам. Массо Аравия полуостров бале яьлла-кх цунна. Ну, видать, гойна акхар шаьш санна, иштта цхьа нормально дӀагӀургву аьлла хеташ яра, вола а велла, шен юххера шен соплеменникаш гӀийла верг, тӀе набегаш еш, хьаоьхуш, цаьргара конкретно къизал а латтош, завоеванеш йолаелча, реза хила хиг бац-кх уьш, наверно. Иштта цхьа хета-кх суна. ХӀинца цара хьаяьлла долуш хӀуманна тӀехьа, и дуьххьара и караван караеанчунна дуй, где-то около 200 килограмм деши дара боху, эццахь самукъадаьлла дац, эццахь аппетит хьалаьлла церан конкретно дац, ничего себе аьлла кхуьуш дона. ХӀара прибыльный хӀума ду хӀара аьлла дуй. Юха тӀаккха иштта придумать дина-кх цара, шайн латта защищать деш ца хуьлу, завоеванеш еш хуьлу уьш тӀаккха. И придумать дина-кх цара, велча хӀоккхул гуриш хир ю, хӀоккхул хӀара хир ду бохуш, салтий хилийта дац шайна, болх бан тӀаьхьахӀиттина дуй, даже тахана действовать деш, дӀайохуш, муха бан до халифат еш, шай юха велча и хир дай бохуш. И чӀогӀа корта хьерабоккхуш хӀума хилла-кх и дешнаш дац, цхьаболу адамийн дуй. По-любому нислуш ду-кх и дац. Ткъа дӀа ойла йича, по идее, жуьгташа шаьш окхунах цхьа адам дан а гӀиртина, этот пошёл на отказ своим путём, из-за этого разлад ю-кх царна юкъе, иштта нислой? ХӀара более жадный хуьлу вош дац, вукхарел более жадный мелла царна тӀехула лелхаш пича бу. Ну, ши цхьа гергара нах бу уьш, церан хӀумаш ду кхара хьаэцнарг. ХӀинца хьажалахь, хӀинца иштта ойла йича нах дац, иштта ойла йича. Каъба ИсмаӀалса, ИбрахӀимса дина ду боху. ТӀаккха дика ду, тӀаккха цара и дина хилча, церан дин хила ца дезара цигахь лелаш. Вай хӀунда эца дезаш ду? Американча, китайча, мел болчара арабский мотт хӀунда эца безаш бу? ХӀора ма ца эцна и хьа. Кхетий хьо? А цуьнца воспользоваться деш ду цара. Замзамций воспользоваться деш ду, эца Каъбиций ду, тӀаккха как получается, вукхара Каъба дина, ну, церан хӀума да дац цигахь. Церан мел долу дӀадаьккхина. ТӀаккха и дӀасавадар ритуал яц хӀинца, хьаьжцӀа всё равно йоккха поток ма яц цига адам оьхуш, мел хӀуъа баьхча. И бизнес иштта йина цара, ну, церан хӀума, церан товра хилла, церан хӀума цара тӀе ца эцна-кх дона. Чисто шайниг юкъадаьккхина-кх шайн маттара дуй. А вай маттара да дац, или кхечара маттара дац, или француз, или англичанцера да дац, хӀогӀери бай да дац. Суна муха го хаьа, да, суна муха го хаьа, хӀунца, жуьгтий шайн уже нормально Ӏаш хилла. ТӀаккха раз аьлла ваьлла, нуц ваьлла-кх. Хадижа маре а яхна, хӀара а цхьа кхунах цхьа адам дан гӀерташ, хӀара, хӀаъ, давай, хьо а вон вай аьлла иштта. Дали ему власть, и он пошёл дальше. Чу шен дин и цхьа жимма чам ма кхетти. Цара уже шаьш контроль потеряли и пошёл дальше, дуй. Иштта цхьа хилла сурт хета-кх суна, дуй. Хьаюьйцучу, вай юьйцучу историшка ладоьгӀча. Они думали, хӀаъ, даже денно вай, нуццу серно аьлла дац. Дали ему порулить. Ну, он уже пошёл уже дальше, баккъала а ша цхьаъ ву аьлла, сурт хӀоьттина. Иштта хета-кх суна. Цигахь муха нисло гӀан, Абак? Цхьадолу меттехь товра леладо цара, товри хӀумаш. Цхьадолу меттехь ца леладо цара. Разборка шайна юкъахь е боху по Торе. Оцу тӀехь аьлла ма ду, Ясное Писание еана ю аьлла. Оцу тӀехь яздина ма ду цара. Цхьайолу метташкахь леладо цара, церан хӀума леладо цара. Юха ма боху аса. Цара ма боху, ИбрахӀимас цара йинера тӀаккха. ИбрахӀим, ИсмаӀил еш хилча, церан хӀума хила ца дезара цигахь дӀалелаш? Церан цхьа дин хилла ма дац уьш. Язычникаш хила лелла ма бу уьш. Ӏузза, Латта, Манат бохуш дӀалелла ма бу и нах. А вукхеран хӀумаш лелош догӀу, цунах прибыль хуьлуш ю. А цул хьалха даийтина долу и Тора уьш изменить дан ца динера уьш, цара боху, цара просто олуш ду, Къуръан тӀехь иштта ма дац хӀинца, оцу ма баххара, я вукхахь ма боху цара, цуьнан царна судить де, хӀинца ас тховса дог ца доху ас, кхана деша а деша тӀаккха, каждый номер хууш хуур ду и, Дала мукъ лахь. Иштта ма ду и. Кхетий, ойла е цу хӀуманна, Кааб деш ву, чӀогӀа хӀума ду и. Ну, и Кааб деш волу ИсмаӀил, оцунна церан хӀумаш дац кхо вар лелош. Церан хӀумаш хӀун ду вар лелош дерг? Кааба ду, Замзам ду, и Сафа аль-Марва иза ду, уьш лелош ду, тӀулгаш кхийсар ду. Ну, важа церан товри тӀера хӀума дац-кх цара лелош. Шайниг даьккхина, просто историш аса тӀеяздина-кх цара церан. И всё. Ну, шаьш ша цуьнан последовательш хила бац-кх уьш. Шайн маттара дац аьлла. Дац, шайн маттара дац. Цундела тӀе ца юьзу, тӀаккха кхо ши хӀора маттара даьккхина, шайна юкъахь дийцина, дӀа ма кхечара яздина и бах дерг аьлча. ДӀаяздан дезаш ша ца хилла, по идее, хӀунда аьлча эс тӀехула девнаш ма девлла, байа ма байиний цара, суннат галдаьккхина аша царна, иштта предъявина хьалхалерчара. Иштта ситуаци цигахь ерг. ТӀаккха хӀинца вайга хӀогӀара, массо нохчийн мотт, суна ца хаьа, дуккха меттанаш бу кху дуьнен тӀехь. Шайн меттанаш Ӏадда а битина, тхан мотт тӀе довла бохуш хилча, нийса ма ца хуьлу, вай-м генна Ӏаш ду, вуьйш юххе Ӏаш ма бай царна, церниг хьан ма ца эций, гергара ма бай уьш, цара хьан ма ца эцна, кхетий хьо, Субах? Царах прибыль хуьлуш йолу хӀума хьаэцна цара, и лелош ду цара. Но вукхо деанарг дуй, цунна даийтинарг и хьаэцна дац цара. Кхетий хьо, шайн маттахь дац аьлла. Иштта нислуш ду-кх церан. Кхета со, иштта кхета-кх хьуна сагӀана, просто кхин царна хьовла цхьа доступ йолуш, уьш Ӏаш болу оцу пискаш кхин саг хила а ма ца хиллий. Они дали, цхьа юрт цхьа хи го аьлла иштта. Хьо иштта провели, иштта жимма адам хи го аьлла цхьа сурт хӀоттийна, евреи его создали, иза шайн юха тӀаьхьа шайна бале ваьлла-кх царна. Иштта кхета-кх суна. Да, балех ваьлла, но тахана вайна сурт хьагуш ду, еврейша цаьрга чан дӀатуьйсуьйтуш ю. А дехьа-сехьара пачхьалкхаша цара зай ваттийна, мелла кӀеда хилла уьш, вуьш дуьнен долуш бу, тахана хьагуш ду вайна. Ткъа вай долчу бахка а гӀуьртина уьш, суьйлиш мелла эшийна цара, вай мелла сохраниться дина. Иза вайна гуш ду. Иштта ду-кх, по-любому иштта ду-кх, кхечу кепара да дац. Иштта ситуаци цигахь ерг, ну, кӀезиг беш хьуний, суний кху чу вайчарна, валлахӀи, да цкъа вукхарна, баккъала а вайна хьавеанаш санна, чӀогӀа вай бу-кх уьш хьалаайдеш лелаш. Кхетий хьо? Суьйлиш тӀе кхаьччий, Вай оцу лаьмнашка, оцу буьххьа лаьмнаш тӀе хьаладевлла далахь, кхуза хьала хӀунда бевлла техьа уьш? Кхуза хӀун ду кхуза хьалаца? Просто там 5 сантиметров бухе уже тӀулг боцург хӀума яц, кхузахь адам Ӏагдолуш меттиг яц. Кхуза хьала хӀунда бевлла техьа аьлла, ойла ца йо-кх вайчара. Кхетий хьо, бусалба дин тӀе ца эца, оццул тӀемаш бина, скалы хьалабахана цигахь Ӏийна-кх вай. Кхетий хьо? И хӀума ца кхетар ду-кх вайчарна доккха хӀума. Законно, исторически бух болуш ма бу вай кинишки, цхьа яцахь кинишкаш хиллехь а, уьш ягийна, дӀаяьхна вай, всю дорогу дӀайохуш ю вай историш. Ну, оцу лаьмнаш юкъахь дис ма дисна вай. Цига хьала а ваьлла, хьажа а хьаьжна, Ӏалелай, хьажа, йош хӀун ю, хьажа, кху чу хӀинца а даьӀахкаш ма ю, аьлла, а ойла саг ца валакх вай, дуй, царна юкъе, до того дебилизм, чу муха оьцу? Тахана йолу И цара йина йолу предъява яц, Ӏайтал, и цара йина йолу предъява, хӀара иштта тӀе лаца, иштта униженно хила, хӀоккхул ахча хьало, ца лахь, бераш хьало, йоӀарий хьало аьлла. Иштта ситуация ма хилли, суна цара тӀехь цигахь аьлла ду моьтту, всё будет хану, всё, муха дара, всё хану будет, если нас не будет, аьлла дац? Когда нас не будет. Да, всё хану будет, если нас не будет. Иштта эццара дӀадахана дуй те моьтту, хӀунда аьлча серьёзный предъява ма яй вайн, хьайн бераш хьало, дала ахча дацахь, йоӀ хьало, дӀаса бохуш йолу, и тӀе дуьхьал муха ца волу? ХӀинца ма дойли. Дера дуьйцу шуна, дагадогӀу ца догӀу, ца хаьа шуна, я не помню, я Тимур вара венарг, я кхин верг. Иштта хьа а ваьхкина, бийца мотт ца ховш, иштта дӀахьаьжна, иштта вайна, муха аьлла вайга, ультиматум еш. ХьаьжкӀаш яц, гали иштта юххе гина, хьан тӀебаьхкина берш бац, хан милаш бу уьш, Тимур Хромой хилла, я не помню. ХьаьжкӀаш хьа а гайтина, оццул дукха бу тхо, сдаться де аьлча, дуьйцуш лаьтташ хьа а еана боргӀо яц, цо тӀарк, тӀак, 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 тӀак аьлла, хьаьжкӀаш дӀайуш гича, иштта тӀе а хьаьжна, дӀагайтира баха вайчара, иштта хезна хӀума ду-кх, притча ялахь, хӀу ялахь. Иштта цо хьатесна йолу, оццул дукха бу тхо аьлла, хьатесна йолу хьаьжкӀаш, эциге юххе лелаш йолу боргӀо яц, цо тӀак, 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 тӀак аьлла, еа дӀайолийна, дӀаеккхина, тхо иштта ду аьлла. Кхетий, иштта хӀуманаш дера дуьйцуш. Но тахана гуш ма дай, тахана йолу иштта вайна тӀелетта болу гӀазкхий цу тӀехь ма гиний вайна. Пример, хьан дерриг дуьне кхоьруш ду ала мегар долуш, цхьа ши куьйга иштта хьал дара церан, только Советский Союз йох хан ма яри, а Советский Союз йолчу нах цара бакъал кхераш хьабаьхкина ма барий, бо дӀасакъаьстара цхьа 15 республик, 15 СССР бохуш, цхьа хӀума дара кху хьал, Литва, Латвия, Эстония, иштта дуккха яра кху иштта. ТӀаккха оцу юкъахь шайн уже кхерам дӀабалаза болуш болу уьш, хӀоккхул жима долу къам дуьхьал даьлла, эццахь ма гайтиний вайн, истори ма яй иза хилла долу. Почему раньше не было? Хьалха хилла-кх, только Сибрех дуьгучу хенахь тешнабехк бина цара, дукха болу тегри бац иштта, мела, цхьа иштта молодой. Уьш дан тӀем тӀехь хилла эзаршкахь. А бухахь биснарш цара шаьш документально даьккхина суртехь гуш ду-кх шуна. Цхьа баккхий наха зударий, цхьа наггахь хуьлу, цхьа мукъаш воцуш валахь, цхьа хьасун тегри, дукха беллаш иштта, иштта да, иштта нисделла ма ду вайна и дац. ХӀунда дӀа ойла йича, суна хӀунда дина аьлла а хета хаьа, да-да. ТӀом боьдуш, они видят уже хьо Берлин цига, 44-й год, цига дӀабоьлхуш, гӀелделла, гӀелбелла, я ма юй, гӀаскхи гӀелбелла меттиг ма юй, просто Европа, уже Америка, второй фронт там открылся. Вай юха Независимость цигге яккха меттах болу бу аьлла, вай мел волу боьрша саг цига дӀавахийтина волччара, под этот шумок вайх кхера а белла дац, юха а вай независимость цига объявить дерг ю аьлла, они нежданчик сделали, нас выслали. Кхетий хьо? Эцу выслать ца бинехь, вай хьалагӀоттар кхераш бахьанаш царна кара ма дай. Суна иштта хета, кхин бахьана дан а дац цига. Просто, чтобы обратно, иштта слабуха йолччара, чтобы Кавказ не стал, пока боьрша нах все на фронте, они взяли, выслали. Иштта хета суна, иштта тешмеркаш бан цара. Ас кхин цхьа масал дала дай хьуна? Муха далахь уьш тӀеме баханехь, эцу хенахь цара царна ца баханехь, ас масал дала дай хьуна, таханлера сурт дуьйцуш. Гирий хьуна Ельцин царна къамел деш, муха валахь иза, Зелим хьоц, муха валахь бах ас. Цо цуьнца къамел деш гирий хьуна иштта, шен дуьхьал охьахаа бохуш. Иштта Сталин бохуш жӀаьла дуй, эццахь болу вай кӀентий чӀогӀа бовзуш, буьйцуш хеза, уьш, ну, по-любому нохчий бу-кх уьш, муха чӀогӀа баханехь, гӀазкхий бац-кх уьш. Вон балахь, дика балахь вай бу-кх уьш дуй. Оцу и бахьана ду, кхин бахьанаш ду, ну, и бахьана долуш ду цигахь. ХӀунда аьлча таханлера истори царний бӀаьрса санна хьуна гича иштта. Всё равно муха валахь Зелим, царна вохкавеллехь, ца веллехь, ну, ход иштта яра-кх цо цигахь дуй. Иштта кӀентий бу, ткъа Сталина ша гуьржи ву бохуш, хьан вуьйцуш ву, тӀаккха царах озалуш ву. А гуьржи хилчи, вай сосед хилла, вай, может, его аза а ма ву, ша цхьа къу ма ву иза. Кхетий хьо? Его тоже, видать, обидели при этом Нохчийчуьра вахана, обида даг чуьра дӀа ма ца яьлли, мстить дар дуй? До Жириновский олуш ца хезара хьуна, Нохчийчун портянкаш ца йиттинарг схьавалан аьлла, куьг лайбан бара ца, бакъ ма дай вай, иштта дара-кх. Вовшах передать деш, аьрмеш иштта дӀаволура-кх, хьо цхьаъ бай воцуш хилар. Аз свежий ю. ХӀета а ма хилла, а кхин а, может, кхин а къизох хилла хиг ду хӀета. Кхетий хьо, дехьа а, сехьа а, табунаш, говраш кхега, дӀасайоккхуш, хьаядош, дӀаядош, хӀуманаш лелийна. Аза, по идее, действительно, къу хилла бах, а къу хилча, вай Нохчийчунна, Кервахна цхьа жимма безарг дохийна моменты, может, были. Дагара дӀадолуш хиг ма дац цунна. Кхетий хьо? Он уже знает характер, кхана юха проблема ца хилийта. Иштта диний, ну, цхьа а цигахь, кхин цхьа а вариант я ма яц цигахь, дӀа ойла йича. Пока беспомощны, они взяли за 24 часа всё организовали и ушли. Иза ду, эцу юкъахьа вай нефть дуй, и уже цуьнан тӀехь болх бан буьлбелла уьш дац, вай цӀера даьхначул тӀаьхьа. Иза ду, иштта цхьа дуккха хӀумаш ду эцу юкъа догӀуш, ну, уьш долуш ду-кх иза, иза ду. Цхьа гиний хьуна цхьа короткий, цхьа яьккхина, цхьа и цхьа цара волчуьнга чу вогӀуш, цхьа Кавказе цо цхьа гойтуш, тӀаккха чохь дӀахӀиттина шотландец ву, француз ву, кхин верг ву, и Кавказе чу муха вогӀу го-кх хьуна, раз олий, цара вода а води дӀалочу, где-то шайтан олу цо цуьнга дуй, чу волий, цхьа, хӀун гина ца гина ца хаьа суна, муха юьйцур ю, суна гинера цхьа. Хилла ду-кх хьалха адамаш, хилла ма дай, хӀинца санна, Да, вай, хӀинца вайша ма дуьйцург-м ас, хӀинца яра вай кегийрхой хьалакхуьйсуш долу чкъор я Ӏехабелла ши, царна дӀакхачийта дуьйцуш ма дуй яра, кхетий хьо? Вай бусулба дин тӀе ца денехь, вай цхьа дикарш хиллий, яра хиллий бохуш дерг дац, вай бух бу. Цаьрга боху а ца белла, шайна ца ховш верг оцу лаьмнашка хьала а гӀой хьовсийша, и всё, ала гӀерташ ву со. И гӀазкхий ярлык ю, дикарш хилла вай боху, шаьш ю уьш, цара даимна а олу вайна. Цара вай зударий, бераш хьалха а даьхна, царна тӀехьа лечун тӀемаш беш бу ма бехара, И цхьа сурт ду-кх гуш, цара хьалха баьхна бу-кх, шен зударий, бераш хьалха муха ду, юха Ӏовдалан ду. Цара дуьйцу-кх и, цара олу, пича чӀогӀа мел бутт бу, цуьнах теша бу олу цара, царна моьтту-кх иштта. Дера ца теша, а хӀун дуьйцу, муха тешар ву просто. Эрна ма ца бара цо, я брезгаю бара-кх Джохарца, просто брезгаю их. Иштта адамаш ма ду уьш, до того био харц дерг дуьйцуш. Хабар йийцар цара дон. Дикарш шаьш хилла-кх уьш дон. Вай чубаьхкинчохь бомбанаш етташ чубаьхкинера уьш, вай йоӀарий, бераш хир ду де юкъахь, хӀунда до Басаев ца ваханера до, больница захватить де. ТӀаккха цигахь ма бара зуда, бераш, а, получается, это одно и то же. Хир ду де, если вы в Чечню на войну пришли, да, конечно, у нас там женщины, дети. А ца кхетта француз? Тупизна ма ю, ца кхетта француз? Француз, а ца кхетта? А, юьйцург Будённовск ю, я, БТР хьалха а даьхна, зударий, бераш хьадалош, царна тӀехьа бохуш бу БТР тӀехь. Хьалха вай нохчий зударий, бераш ду далош. Будённовская кхин ситуация, чохь болу нах шайчара флагаш лестош ю иштта, ма тоха бохуш, кӀай флаг дӀаса, иштта ситуация ю. Цара царна заложникаш ша сехьа довлийта хьабаьхкина бу. Хьо просто ца кхетта хьуна. БТР гина суна, ага, и кхетта. Нохчий бу. Кхетта, гинера суна, тохара цхьа видео яра-кх, нохчий бераш, тӀоьрмигаш эцна до, зуда, бераш хьалха баьхна, да, царна тӀехь издеваться деш. И ду цхьаъ ду. Будённовский хилларг, француз, Будённовский хилларг шайн дальше дӀа ца бахбелчи, цара чу а бахана, ментовка а, кхин верг, первую очередь овш хьа а лаьцна, юха цу чу а ваьлча, цхьа а цара хьийзина, цхьа а хӀума дина дац хьуна цара. Оцу больница чу бевлча дац. Цхьа а вийний хӀума дац хьуна цига. Просто цара йина йолу вывести войска аьлла доцург. Цара церах вай тӀемалохкерах велла цхьа саг вац хьуна цигахь. Ну, вайн тӀедеана долу Ӏовжал юй, цхьа жимма чам баккхийта дина хир ду-кх Басаево. Чам баккхийта а ца дина хьуна, чам баккхийта ца дина хьуна хӀуманаш. Хьол даже Осети хилларг, аса цхьа просто иштта цхьа дуй, цунах аьлча, тӀелаьцна аса Басаевс, даже аса Басаевс организовать йина яц хьуна, аса хилла йолу школа яц, иза а яц хьуна цо, просто шена тӀелаьцна цо.